เฮ้ยว้าวโอ้ยชีโอ้แล้วเหลือวันแฟดวันมีแฟดโอ้มาโกถือว่าจบไปละจบแจกแต้มกันไปวิเยเบยีรับเต็มจบดูแข่งครับดูแข่งทุกอย่างสงบNAVI have done a really good job of stabilizing through all of the looks that DRX are throwing their way. ขอบคุณมากครับมาร่วมสนุก And I like the intent here. Obviously, RB's ultimate comes through, denied by the Sage Wall, but it confirms that there's somebody just inside Showers. Sure. Showstopper doesn't connect. I think Cena drops down to about 40 HP. But even then, the reinforcement from, Sugetsu initially here, but we see on the X-ray there. NAVI were well on their way to defending. กูไปเรียนได้ยังไอ้โง่เทพซ่าอีกตัวป่ะเย้นักมวยอยู่เลือดแล้วไงI mean, really a perfect run after the first 2 rounds. ไอ้เหี้ยแต่เย็นคือการ1-1เนี่ยเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมึงทะเลาะกันในแชทโอเคป่ะเราจะไม่1-1พัมเพื่อ1-1เพื่อให้มันแพ้ชนะแล้วก็จบกันไปจะได้ไม่ต้องมานั่งด่าครับมันลดความรุนแรงไปสู้ในเกมในกีฬาครับไม่ต้องมานั่งด่าพ่อล่อแม่มันรุนแรงแค่นี้ก็จบไม่ต้องไปด่าแล้วพอแล้วAnd I'm seeing something here that might even slow things down a little further for DRX. CNED, operator in hand now. And the showstopper at Zipan's disposal. กูงงมันทะเลาะกับไอ้เหี้ยเทพซ่าแหละแต่เหี้ยพิชาติออกตัวไงเหี้ยพิชาติออกตัวไงมั่วเหี้ยหน้าแหกเลยสัตว์ออกตัวเหรอมึงอย่าแก้เลยอายเขาสีสันคำครับคำอย่าด่ากันพอละครับสงบถือว่าขออันนี้พี่ว่าก็โอเคมันเป็นเหมือนแบบว่าเราก็ได้ดูสนุกแล้วก็ไม่รุนแรงด้วยพี่ว่าโอเคนะเฮฮากันไปเฮฮากันไปแพ้ชนะธรรมดานะครับพอแค่กดสตาร์ทมันก็มีคนแพ้มีคนชนะอยู่แล้วในนั้นในคนใดคนหนึ่งธรรมดาแต่เลสเปกทั้งคู่ครับมาขึ้นเวทีเดี๋ยว Such an ambitious approach, such an ambitious attempt, and Zipan's gotten the timing on this. Very patient. ยอมอายดีกว่าไม่มีสัจจะ Plays his cards right. He's going to be able to close out the round by himself. ไอ้เหี้ยมาริโอมึงก็ไม่ด่ามันให้สัตว์เดี๋ยวมึง Slip towards Showers. Find the first here. Zipan swing on to the second two. Yep. NAVI their fourth. Light investment. Again, no real pressure. อย่าชก noted now. So CNED. เย่ถ้าชกคนที่ขึ้นชกนะไม่มีกันนะไอ้สัตว์เพราะถือว่ากูทำให้มันไม่ได้ไงงงไหมคือกูบอกว่ากูจะปกป้องคนที่ขึ้นชกเพราะกูว่ามันก็สนุกดีเฮฮาแต่มันชกเสร็จมึงก็ไม่ต้องไปซ้ำมัน Oh, I mean, for days, they're just so well set up. You got Sugetsu's ult that's not too far away. Angels isn't either. So you think about having control over the map, or at least this half. They're sitting pretty. Flash will actually catch, indicating to CNED there is somebody to find. Outside Showers. เอ้า What a miserable wall to have to deal with. น่าจะพลาดนะเหมือนจะเก็บออมันติป่ะหรืออะไร Just that reach. Yeah. Not gonna get it, but able to secure this side of the map nonetheless. Stacks just drifting up long here. Showers looking as if he wanted to get back onto the same angle. นะเจ้าของช่อง Yeah, it seemed like ว่ามันคุ้มข้างตอนนี้มันคุ้มข้าง Shao, just a couple of moments away from potentially being challenged. You see that flash confirm suspicions. There is presence. Meanwhile, off that, I mean, DRX intent on rotating back towards B. They're going to take the spike back. And Zipan actually heading across towards A side. There's 5 members of DRX heading towards B right now. Smoke's invested. Shao's going to get the indicator. They're side committed as well. I mean, they've dumped everything into this side, and they're going to get the spike down. คือดูได้แต่พิมพ์ไม่ได้มันคุ้มข้าง
เนี่ยต้องถอด So นัว Getsu มันก่อน again, still just 2 points เฮ้ย from having the มุม beat เช็ค advantage, and that's gonna matter, but Tina Top certainly โอ้ does. Meanwhile, it's a pit from Zest that gets invested. ซีเน็ตยิงเข้ามามุม Trailblazer เช็ค creates เฉ some ย space. Two members still playing in it on site, on B, as Navi attempt to retake this. RB was just 10 HP. I think he spotted the barrel there. Oh, so close. Yeah, RB ultimately falls. Zest ดู biding อั his นติ time แบบ here. นี้ The อ่ะ ult use. Is he gonna find one? Yes, it กู will. กำลังจะชมอันติมีที่แอบไอสัตว์ They continue เอาไป to เต็ม play บ้อง around this. They've got to go อุ้ย aggressive towards DRX. That's exactly what they're trying to do. Sugetsu with 2 and the defuse for Navi. อันติ DRX มี And the investment of the มี pit แบบ didn't มี really ที่ slow แอบ down ต the ลอดนะอัน retake ติไว at เปอร์ all. No. And Zipan able to apply pressure towards Cubby. RB down to 10 HP. Can't really เนี่ยแล้ว commit to พว an กมึงมูฟออน engagement. จากตรงนั้นไม่ได้ด้วยดิ Which allows Zipan จะ to ได้ find ปรับ that อารมณ์ kill มาดู with the แข่งต่อไม่ทัน showstopper. 2 members of DRX committing towards the long hold, just playing, I guess, the long game on an open plant. What is that? Seen him with the map ping. Operator kill blind Navi through the เล่นดีจัด smoke. It's just that easy, right? Yeah, It's just that easy. Look at him. All, that was disgusting. all smiles and for good reason. Navi continue to roll. That's now 5 rounds. Seen it ฟ็อกซี่ still ไน with the ไป op. ไหนฟ็อกซี่ไนเป็นตัวสำรองครับ This time they've got a pin from Sugetsu. Seen it with another. Yeah. 11 and 3 so far, Mike. ซีเน็ตแทงยับเลย Making this operator pay off. Sugetsu will close off phase short here with the Viper's Pit. RB คือ slowly ซุยเนี่ย creeping showers, มัน but เมนไวเปอร์เลยเหรอวะกูเห็นแมปไหนมันก็ต้องมีไวเปอร์ของมันอะ ใช่ไหม does want to show presence here, maybe เหมือนนาวีอ่ะจะทำแผนให้มีไวเปอร์ของมันทุกแมปเลย have the ability to benefit off that. Whoop. Okay, Buzz, Well. a wild swing through hookah. Yeah, that was, again, เมื่อวาน bold เนี้ย and เห็นมันเล่น ambitious. แต่ไวเปอร์ Not seeing the same consideration มีแมปอะไรบ้างเมื่อวาน that we ที่ saw ออก from DRX yesterday. อุ๊ย It's feeling a little more reckless here. Yeah, and we'll see if things pan out as the rest of this half plays มี out. แฟกเจอร์ก็ไวเปอร์ครับ We'll hold that thought for just a second because Navi have ไวเปอร์คู่โอ fully เมนของแอง set เจิล defenses around the spike. They have full control of this, and once again, it's going to have to be heroics from DRX to stabilize this. I mean, Spike unretrievable though. 30 seconds. Looks like Zest and RB just backing up to try and hold onto these rifles. And a number of times yesterday, more so on the defense, we did see DRX happy to just give up rounds. Look to save 2-3 rifles potentially. I mean, it doesn't really protect their position here in the grand scheme of things. The money's not great for the attacking side, but I want to go back to a conversation we were having แม้เมื่อวาน very เยก็โดน briefly ไปก่อน about แบ how บนึงครับ DRX แล้วสุด looked ท้ายก็กลับมาชนะ yesterday 2-1 นะ there was an element of พี่ว่าทีม that ใหญ่ๆ felt แบบเนี้ย like they ทั้ง had, สองทีม right? อะ Like they were taking all these fights, they แม่ were ง taking สู้ them กันในเกม very ไม่พอ aggressively, พี่ว่าโค้ช and สอง they were คนแม่ง getting สู้ so กันนะ much value out of it. And แต่ it เอา feels จริง like, บางทีอะ perhaps โค้ช for DRX อะ it is coming มึน across นะเว้ย as maybe a bit more reckless ไอ้เหี้ยบางทีก็ or ปล่อย something along DRX those ไหล lines. ไม่ But พอส the truth of the matter is the magic, at least early, คือ right? แบบเขาแก้ไม่ได้หรืออะไรไม่รู้อะ so far at บาง the ทีมัน beginning ก็ of ไหล this เหมือนกันนะ book. Early, it feels ถ้า like DRX ตึงๆอะ is not finding the value on แต่ those ถ้าอเล็ก bold, นี่ไม่มี aggressive อเล็ก plays ของ that จ they ริง were finding before. เรื่องนอกเรื่องแบบ Take a การ look at แก้ it เก one ม more ของ time อ and เล็ก see นี่ that แม่ง just continues to ของ farm จริง with ครับ the op. He's just been โอ้โห so ข good, ยับ and นิด this เดียว is หล what บ I แฟลช mean, ได้ right? โอ้ Buzz Angel going forward, and yeah, there was some 30 ยัง consideration แจ๋ว is how you described it, but แม่เย็ด DRX just not finding those kills that they were finding yesterday. Well, other than the judge, able to string together a purchase here. Seekers available. เป็นไปได้แข่งวันไหน Definitely looking for a response from DRX. Now though, วันพฤหัสตี already ส a องครับ 4-round หรือคืน deficit. วันพุธ You start chipping away at this cushion that Navi have, and ultimately remove this operator, reforce the purchase of that. Something was showing over the top of the wall there, but Zipan. I can't fathom what it was, but it cost him his Beheaded. life, yeah. Sugetsu's playing in this smoke, and you hear the Seekers used. อู้ Flank is going to be coming in from spawn side as Sugetsu gets another. They still have so much control on this site, Mike. The one thing DRX need to guarantee is that there's some coverage towards showers here, or some pressure being applied. As soon as this วาง crossfire ไม่ได้ gets up, นะ I mean the wall goes up to เฮ้ย prevent anybody pushing. วอล into นี่เดิน cells, ผ่านได้ไหมครับ As soon as Navi get ไม่ back ได้ to นะ the ใช่ไหม pipes, it's so difficult for DRX to find any space to work with. Angel's so paranoid that the hit is B. This is all fake that he just rotated all the way back, concerned for the lurker. Meanwhile, DRX are going to get the spike down on B. Note, there's still Showers control there for CNED, and he can เอา win the fight by himself. แล้วยิงพลาดเซตเก็บ 2 เลย Angel still with the ult, and CNED still with the op. He's finding another. 2v2 here. Sax and Mako trying to reestablish and maintain control of the site. You see แอ the งเจิล smoke มีอัน slowing ติ down. แองเจิลใช้ Mako patient, and they're ไม่ going to เจอ drop ใคร a เล little ยอย่าง strike. นี้ Just to clear out lamps. Yeah. The feeling, the need to win this round. Sax has gotten it down.
It's just CNED, and it's just CNED with the op. Certainly not the weapon you want in a situation like this, but he's ไอ้ got เชี่ยแฟดโดน one. เพื่อนโอ้ Yes, he does. ไอ้ What a play from CNED. มาโกะ Unreal. Stax' flash actually catches Marco. They can't double swing onto him. And CNED มาโกะ pounces. ฟังนะ มาโกะยืนเฉยๆแต่ยืนรับแฟด2 เม็ด For เล the ย Red Bull clutch here from CNED. 2 เม็ดที่มาโกะโดนแฟด CNED turns เนี่ยมันเลยเทรดไม่ได้ครับ Marco แต่ can't ซีเน็ต swing เร็ว onto him. Oh my gosh. หูเล็งหัวด้วย That is สัญชาตญาณนักฆ่า absolutely outrageous. โอ้ my god โอ้รีแอคชั่นเดียวกันรีแอคชั่นเดียวกัน Yeah, us too, man. รีแอคชั่นเดียวกันครับ That's a heartbreaker for DRX. ไม่แต่ความผิดพลาดมาโกะมันต้องเทรดได้เว้ยมันไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นหรอกคือสไนยิงอ่ะมันต้องขึ้นลำกล้องไอ้เหี้ย 0.5 หรือกี่วิอ่ะตอนนั้นน่ะมันต้องได้ปาดแต่จังหวะที่ต้องปาดอ่ะบอด They may regret that. มึงไม่ยืนหันหลังวะ Once again. Oh, we get a little messy here. Yeah, he may be in some trouble. 11 HP, he's going to get healed up. Somehow stays alive, and of course he's going to regress. And he's going to get a shot at another. Well considered by Stax. แพ้เลยไอ้เหี้ย Not able to really pinch from Hookah either, so actually stabilizing this B site hold. Zipan already heading back across to with some support to Sugetsu, but no progress found from Zest just yet. Does have a stinger. There's not going to be anybody inside lamps for him to punish. Seekers won't really paint a clear picture just yet. No, but as the time ticks away, they're going to get all the info they could possibly want. Angel getting rezzed up. See the spike has been planted. 3 members left of DRX on the site. Sacks the first to challenge. The gate crash is actually back towards A short, so there's nothing deep behind it. Op still in โอ้โห play. คอม And โบ Army's เอ็ in ด some แม่ serious trouble, dude. There was no way out of น้ำมูก that. The โอ้ Molly, ซีเน็ต another one with the op. And you see this guy does some Senet. damage, but the problem is Senet my ไม่โดน Navi บอดเหรอ has วะ so มันยิง much ได้ไง money วะ right now that that's not enough. No, they can keep ขอดู throwing มุม bodies ซีเน็ต at เมื่อกี้หน่อยครับ trade rounds like this where it's just a back and เหมือน forth จะโดนบอดแต่ก็ยิง engagement, almost ช่วยเพื่อนได้ suiting อยู่นะ them, especially with CNED popping off and finding another revive coming through. เล่นยัง 8-2 ไม่ the คุยกัน scoreline เล now. ย DRX left scratching their heads. Consistently เอา finding ไอ value เบ in ย์ the อยู่ retake ปะ as well for Navi. I mean, เห็นแม่ aside ไม่ from จ the บ rebel นี่ clutch from CNED, ยังไม่จบยังไม่จบ as if that's ขังคา something they can lean heavily on. จะบอกว่าโทษละ Really เย้ DRX's double duelist. เฮียเลียวแมนว่ะ The flashes alongside that. เลียวแมนว่ะ Sure. เฮียของจริงของจริงครับของจริงครับของจริงครับ What did DRX do to stabilize here? Remember, they burned a timeout early. You can't imagine Termi's going to want to use another one. Well, also, this is the half where Bob you'd Bob hope that Bob pulling out a double Bob duelist Bob comp Bob like this, you'd find value. Yeah. I mean, you shouldn't be down 8-2 at half on the เอา attacking ไอ้เทพ side ซ่ามาขอ with โทษ this เผื่อ comp. มันด่าพ่อแม่กู But alas, that's where they find themselves. And RB's just a million miles ahead because of the molly slowing things down. Shao will find a second buzz, will fall down to 53 HP on Shao, able to slow things down. ไอ้เหี้ยเบย์ DRX มึงยอมรับมาซะดีๆสั่งให้เพื่อนมึงเล่น And they invested so much. เหี้ย That dual-pronged attack that we were just talking about, nullified, blunted. And with that, DRX, because those tools are missing, have to creep their way out. And maybe that's the key. Zest has already gotten the opener onto Angel, no less. Find anything else though. Shao tucks himself into tube. คนหนึ่งดูล่าง Might คน be หนึ่ง rewarded here for Stax. Actually Oh. gets the second. Crispy shots out from Stax. They're going to invest the pit too, desperately needing a round. And a better pit this time around. It actually gives DRX some เฮีย control มึงมีที่ over ยืน its อย่าง own เงี้ย point. ดูดิ I dare said the previous time that CNED, you know, maybe not theมี right ที่แอบ weapon อีก in แล้ว a ครับ situation like this, and he made a fool of me. But I can't imagine he can do it again in a pit. In a pit! CNED. That's the pit! He's gonna have to do it with the Phantom, and he เหลือหนึ่ง cannot. ด้วย And เฮี Stax ย plays hero for DRX and finally stops the bleeding. ไอ้เหี้ยแต่เขาจับทางได้นะ It's เอา just จริงปะ unreal. I mean, you give him a little bit of space. มันมีที่ยืนตรงนี้กับตรงเนี้ยมันจะเหลือไว้นิดนึงอ่ะ Any อั other นติไว situation เปอร์ now, ของ I mean, if you can ฝั่ swap ง out to a weapon, DRX อ่ะประ maybe จำเลยนะ a little bit มันจะเหลือไว้นิดนึง it almost seems ในโช doable ค for นั้น Navi. ๆ เพื่อที่จะให้ได้ยืนแอบ Beautiful opener from Stax. เขาเดินมาทิ่มเลย Yeah, the second on there was clean. 45 HP when he peeks back sight there and takes that fight. First time, really, we've seen DRX lean back on something that worked very well for them yesterday, which is slowing down the rounds where they concede a first blood or two in this situation. Rewarded with a 3v5 victory. CNED
punished off the rip here. Yeah. Operator removed. Hello aggression from DRX, and maybe not a moment too soon. As for as dire as it's looked, I mean, an 8-4 half, you take those. But they've got to get there. They aren't there quite yet. DRX finding another as Stacks, trying to control showers. This time it's Buzz with the op switches. Angel weak. But the aim was เจ้า messy. ซาตาวุธหยิบทุกอย่าง Very comfortable post plant here. Orbital strike available. Molly, 2 snake bites as well. เฮ้ย Angelเสียง and แล้ว Zipan with mountains to climb. Want to try and flip this? มึงวิ่งรองเท้าแตกแบบนี้มึงไม่ต้องย่องแล้วมั้งเพื่อน Maybe hear a footstep here. Yeah, he looks ready for this flank to come through. Angel desperate to address that back line. เฮ้ย He's just so weak. โอ้ so close And the weak get weaker. He's got to deal with orbital strike. Did well to get away from it, but he wasn't able to consider RB there. Well, I mean, an 8-4 half feels like a miracle for DRX here, to be able to get that much on the board after, I mean, quite frankly, being bullied around bind here. It must have been early on. NAVI have taken Char's control. They've taken A short control as well. Seems like all 5 focus towards A. See that wall too? It's going to be so miserable to get through on the pistol. วอลวางหลอมๆลาวปืนพกยิงไม่แตก It gives NAVI a very, very comfortable post plant here. It's only RB on the flank, but เขาวาร์ปมาไม่รู้หรอ look what he's got to overcome. คิดว่าเป็นโยรุเฟกสินะ And he really can't make a แต่กู move ของ until จริ the ง wall gets cleared. เฮ้ย Exactly. มันเช็คว่ะมันบอล Otherwise, it's just going to be him against the world. And you see, once again, in these pistol rounds, it's just so labored. It's so tedious to get through that wall. They finally break a panel, but now what? The spike's been ticking away for 20 seconds. RB is still sitting in the teleporter. Seen it gets overwhelmed as DRX found some space. แล้วกู้แล้ว Handling the first, 31 HP. Buzz had it. I don't think he did get half. But that's all he's able to get. Marshall still alive. Angel left in a 1v1. Zest is going to be able to take it all the โห way. เซตยิงนานไปเพื่อน NAVI get the pistol. We'll find their 9th and DRX just a little แนะ slow น to ำของ respond หวาน to นะ getting that wall dealt ใคร with. ที่ชอบกินบิงซู หรือใครที่ยังไม่เคยกินบิงซูนะ มึงไปลองร้านชีวิตชีวาที่อยู่ที่สยาม สยามอะไรวะ สแควร์เหรอ Sage reliant pistol round strat like this, but it pays off for สั NAVI. กอย่าง It took us all the way back to early Valorant days, huh? We've gone อร่อย prehistoric. เหี้ย There's almost a moment อ there ร่อย where เหี้ย it ครั all บ becomes NAVI's คือถ้า demise. Other than the ไม่อ pace ร่อย off นะ Zipan getting มา posted ตัง over ค์ the ที่กู top. ได้เลย กูถือว่ากูรีฟันให้ What are you gonna do here? Sugetsu's เม here นู on the other side. Only คลา has ส a สิก ghost. เลยครับ บัวลอย The other rifles are elsewhere to be found. And this is another thing that looked great for DRX on the thrifty rounds where they're able to push forward as a group and find an opener or an advantage with รา lesser คาเท่าไหร่ weaponry. I really like มีหลายราคาครับ what they did after the kill too. Instantly sent 2 คือถ้ากินที่ร้านอ่ะมันก็ได้ถ้วยใหญ่ When ไม่รู้ you're อ่ะ starved for จำไม่ weaponry, ได้แล้วว่ะ information is key. And that's what 200 they're วะ trying to play around. But Mako falls. RB managing. อร่อย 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 นี่คือยืนยันเลยยังไงก็อร่อย Luxley a little beaten and battered. That's all it is for now. Once again from NAVI, we're going to see a plant behind the wall. And DRX with just not the right tools to dispose of it. I'll be chipping away. Will eventually หุ้น fall. ส่วนที่อะไรกูซื้อกินอย่างเยอะ อย่างบ่อย 3v4 Shao barely clinging to life here, but Zipan will find a response. After the first couple of shots go air, and it ultimately does connect. CNED finding ชื่อร้าน value, ชีวิต finding ชีวะ control. โอ้วิ Oh, วิอาบี down to a 1v1. Mike, how the heck are we here? ชื่อ RB's ร้านชี weak. วิตชีวาครับ He's so เมนู weak. บัวลอยบิงซู I think Zipan's backed up towards short. Might be able to get the half here though. Yeah, but Zipan has plenty of time, right? RB's pulled off. He's grabbed a weapon, Mike. เชี่ยเล่นกับหัวใจคนครับ ถ้ากู้จริงก็จบแล้วแกไม่จ It's บหรอก only ก่อนนับ really เว the ลา purchase of NAVI that doesn't reward DRX fully for that early round aggression. Yeah. คือพี่แนะนำใครไปแม่งคนที่ไปแม่งก็แบบว่าโหของจริงว่ะพี่ อร่อยจริงครับ NAVI able to steady the ship. แต่อร่อยจริง ยืนยันเลย Moment there, I mean, Marco not catching Angel underneath the smoke. A couple of situations go another way, and DRX are maybe poised to take that one. Yeah, absolutely. I mean, just barely goes their way. ซับตั้งกับมาสเตอร์ต่อแชมเปี้ยนด้วยเลยละก็ขอบคุณนะครับโมดี้พา ซับ ระวั ตั้ ง งกับมาสเตอร์ต่อแชมเปี้ยนด้วยเลยละกัน This time เมื่อกี้ around, เหมือนมีคนถาม Stacks is close to having his Seekers. RB's a little bit เตรียม close. เงินไปเท่าไหร่ถึง Perhaps พอ halfway 300 there, but see what the setup is. We saw this อยู่มา previously too.
He just swings off of his own flash. RB making opportunities for himself and finding a kill onto CNED. Stacks clinging to life here at 5 HP. Almost punished, but it's actually RB, as he said, to respond. Shao will get himself a back in hand. That's still gets the better of RB. แปลกๆว่ะ RB RB there. Maybe trying to police the weapon slightly. อะไรนะ Yeah. เดี๋ยวผมไปลองพวกนี้ Definitely overstayed his welcome. เยสไปกับใครอ่ะไปกับใครอ่ะ ไปคนเดียว Navi eating ผม shots. โสด เยสไปคนเดียว Some of it here and how they're slow. ไปกับใครอ่ะไม่มีหรอก And min-maxing too, getting the orb, ไม่ getting บ้าน shot ผม one อยู่ใกล้ step ไม่กับบาง away นาไง from his ult. เกี่ยวเฮียอะไร มันมีสาขาไง Oh, yeah. Basically. ไปหาแดกนะ One man down, yes. หาคนไปด้วยครับ Very เนี่ย squishy ของจริง targets ก็ให้ right ผ now. มผมรุ่นใหญ่ปะ Stacks in เหี้ยแต่ particular, แถวนี้มีแต่ผู้ชาย 5 เหี้ย HP, ควยพวกชายชะกัน he's dead. เอาไอพิชาไหมล่ะ เหลือเบียร์ฮีอ่ะ Of that. ยังไม่เอาเดี๋ยว โดน ไม่ เน็ต ต่ ตา อย ย โอ้ไม่ตาย Success will find it though. อุ้ยตาย Hang on, Navi have found responses. It's a Quando two-HP bonus team. lao. Still so weak and somehow still alive, but they're so convinced that there are other people here. They have to delay for just a moment, and that's going to buy DRX just enough time to แบบนี้เหมือน rotate. มันจบแล้วอะ But what do they do with it? Do they flood? Do they go? Buzz has an aid. Mako with a โอ้ molly. 300กินน้ำแข็งใส่คุ้มกว่าเยอะ Still Xiao's completely disconnected from sight here, leaving Sugetsu in a position to maybe thread ถ้า back ใครที่ through บอกว่า elbow. แพงมันก็แสดง interesting ว่า too with Xiao as weak ขอ as ง he is. You สิ่ง think นั้น maybe น่ะ put him out there as a sacrificial เขา lamb, ไม่ได้ get ทำ some ราคา info, ให้ trade เรา off of it. นะครับเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายนี่ He's gotten it to half. He's gonna stick it the whole Hey! way. He's gonna stick it the whole way. Right under their noses. แล้วสักคนหนึ่งมึงออกไปมองหน่อยไม่ได้เหรอ Like I said, the molly prevents the swing from elbow, but Xiao, that HP level just doesn't even swing on, doesn't even offer his life up for confirmation. I mean, not a jiggle, not a jump peek, not a shoulder throw, nothing. And DRX at a little bit of a coin flip, roll the dice maybe, but like I said, that molly absolutely pivotal in that situation. โค้ชบอกมึงทำเฮียอะไรวะมึงมองหน่อยก็ได้มั้ง A little frustrating from the coach cam too. Questions abound, but there's not enough time to answer him as Navi and DRX take us right back into the 16th round. Still a 5-round lead for the attacking side. EMEA representative Wiper sitting โดน Molly closely on the Sky Low scoreboard, ไง and พี่ money's not bad either. Xiao and Sugetsu are okay. คือไงเฮียไม่พีคหน่อยเหรอที่กูถามนั่นแหละ TP through towards showers. See on the minimap, guns. คือเสียราวแล้ว Location for the time being, going to keep Navi, I guess, stuck in this widespread default a little longer. Conscious maybe that DRX have got a set piece to roll out here or a trap มัน play. วัดใจว่ามันแบบกูก็แตะแล้วมาตั้งเป้าคู่อะไรอย่างงี้แค่นั้นเองจริงๆมันต้องพีคอยู่แล้วต่อให้จะเจ็บเจียนตายเลือดเหลือหนึ่งอ่ะ Smokes here on A side will มัน confirm it. ต้อง And as พี soon as there's ค confirmation, he can flip. RB just นัก went ฆ่า through ยังบอกเลย teleport. He ไม่ has มี to get จิก crushed เกิล back up พี and ค spawn. ไม่มีกระโดดไม่มีไหลไม่มี Instantly เฮีย flips งั้น and นะ that buys just ทุก enough อย่าง time. เงียบ Now ส we งัด have to deal with what's happening on the ซึ่ง teleporter มัน as ผิ we ด saw นะ earlier in the round. That deep wall into pipes is going to cause แบบ problems. นับวิก็ได้ Definitely slows นั down บ the วิ retake. อ่ะ Actually, Zest กู7 วิ will find one for the พี snake ค bite. ที่ 6 Senior will fall, but ก็ยัง spike ดูดี planted. Shigetsu on the trade. อันนี้คือไม่พีคครับ Zest with Pit up in heaven though. The problem being there's a molly and a snake bite here. Paint shell as well, but it looks like Zipan might even put that in towards slowing down a push into lamps. Surprised they're waiting this long to commit to เฮ้ย something. ตายห่าปะเนี่ย Just want to be โอเคไม่ตาย cautious about how they do it and just take the space. Snake Not bite's coming in invest as well. a ton. This one's already passed though. Yeah, I mean they are taking their dear Pan sweet back. time, Mike. And they haven't even gotten it to half at this point. Ooh. They haven't established Mako. enough control. Mako's got 3 But on they the might have round, time but at here. what โอ้โห cost? มาโคเย็ดมาก Do they มา have โค it? ตึงจัด It's going to be so close. Oh, it's going to be so close. 1 second. Once again, burning the midnight โอ้ oil. ยยามเช้าขอบคุณครับ The skin of their น้อง teeth. ฝน I mean, you think with the molly going through there, as soon as the snake bite lands, I think Ay, ahead tandaan of siya, the may. half Tibay the lang fuse eh. coming through. Navi feel as if they've got that one across the line. พอเลยช็อตเลยเฮียราวนั้นไม่ยอมไงไม่ยอมพีค Gonna ไง get a good look at Brimstone's jawline there for just a moment as Navi call a timeout. ขอบคุณครับขอบคุณครับ And perhaps feeling the situation ติดกล่อง slipping away. ตึงๆไป That's now 2 rounds. You know, you think back about the stolen defuse on B, and then เฮ้ยแต่งานนี้ just เห็นไหม instances where it feels จัด like มา we're just 3 ปี a ครับ decision away. ไม่มีเทคนิคอล out, พอสเลย DRX continue to pounce. มัน I mean, you เป็น can't เว even ลา really อัน fault ส the ม decision. ควรแล้ว Angel throws out ที่ the จะ molly nice and early. It's
Again, maybe that's พร้อม on ใน the back of ทุกๆงานแล้ว contact ครั or บ Zipan feeling สำ the หรับ pinch ทีมงาน or แล้ว clamps that they want to start buying time then, but then a couple of overcommitments to those early peaks. Let that utility buy the time for you. Force DRX even deeper into the smokes แบบไหนนะครับ potentially. แบบแรกครับ Towards คู่สาม showers แบบ or แรกครับ towards short. I mean, especially in a situation like that when 1 second มอ was ร์นิ่ all ง there. มอร์นิ่งครับ Well, I didn't even actually notice where Su gets his first snake by when if it was วันนี้ดีนะ this is part 2-0 of the executor. I believe actually 2 คู่ towards pipes when the wall goes up. วันนี้มี 3 คู่ แต่จบเวลาเดียวกับเมื่อวาน Navi ค่อนข้างเร็ว able to string together a ในเกมมันเล่นกันเร็วด้วยแหละ คู่แรกนี่คือเล่นกันเร็วมากเลยนะ แป๊บๆต่อยกันตายห่าแล้วปุกปักปุกปักปุกปัก I don't even know. Initially, DRX felt if they had that one, they were just hanging around on site staring at each other. You got this? We good? Viper Spit still in play for Zest. RB with his ult. Navi, he doesn't even have the package in tow right now. Seems like they want ที่ to ไท feel ย out เป็น the ออ map, ร์แก see ไน what ซ์ของ info they can อิน get. โดนีเซีย 2 rifles here, so they've invested some. อันนี้ก็เหมือนกันแหละ คงไม่รู้อ่ะ Now เขาจะยก this work. เขาอาจจะจ้างออร์แกไนซ์ คือออร์แกไนซ์เนี้ยพี่ว่าน่าจะเป็นออร์แกไนซ์ที่ Through here, might even catch it. I don't think ทำงานแชมเปี้ยนเนี้ย He's มา crunched, 3 ปี though. ติดละ Yeah, RB's able to clean him up. Thì đây Pressure là coming in trang from trao the other đường side này. via Buzz. ชัวร์ Another beautiful proactive play from DRX to find a first blood here on the defense. คงไม่ใช่ทีมงานของไลออดแบบโดยตรงน่าจะเป็นแบบว่า To retrieve the จ้าง rifle, มากกว่า แต่ล่าสุดมันเป็นที่ไลออด though. นะ Yeah, พี่ Angel's going to have that in hand now. อะไร ล่าสุดไอเซนชั่นอ่ะมันเป็นที่ไลออดที่มันเทคพอร์ตนะ Cecina checking the เซิร์ฟมัน flank. พัง Meanwhile, the rest of Navi have taken showers. ไม่ได้เป็นที่ Molly to Đây là delay bên forผู้จัด just a moment. เป็นที่ไลออดเซิร์ฟเวอร์ของไลออด It seems like server they're still card này. thinking this through. อย่า I mean, not liking what they're seeing, not liking what they're feeling, eh? They're going to try to flip B. In terms of Navi, still plenty of time left on the clock. 30 seconds. 30 seconds More than left. มุม enough. ซ้ายบน They're คือเลข comfort ซับ zone ครับ almost. Yeah. But Marco has already จบ made ทัวร์ his way 2,000 across here. CNED's spotted out in hookah. That's going to be the green light here. Oh, he's got to be careful. That flash up high is so good, though, as RB's able to get the first เอา CNED ไอ้ on เหี้ย the นึกว่าไอ้ trade, เหี้ยนั่นยิง though. Mako filling the space behind and stacks that เอา 1-2 แล้ punch. ว เหลือ 3 แล้วนะ เหลือ 3 แล้วนะ DRX clawing their way เหลือ back into 3 แล้ว this นะ one, though. Just 3 rounds separating them now. The crowd Ui, finally fan feeling a khảo reason chẳng to hạn get gì vậy behind cả. them. DRX Good reason too. I mean, you think about that last round there. It was that dynamic duo of Mako and Buzz, and I mean, really พูดถึง all of them NAVI just played exceptionally well เนี่ยล่า yesterday. สุด But there were ทีม Dota massive 2 hero โดน moments. แบนไปแล้ว Stacks there, เหี้ยคน huge น่าสงสาร play. เลย The proactivity that you ที่ mentioned เกี่ยว at กั the บเรื่อง beginning of the ของ round, Mike, is เห what ตุ feels การ like ณ์ the ที่ไม่ส biggest งบของ difference ระหว่าง as ประเทศ DRX are starting to show สองประเทศ signs of นั้น life. Here's how far down the rabbit hole they go ความ with รุน that. แรงแม่งไม่ดีจริง Doesn't seem ๆ like ไอ้เหี้ย there's ส่ง any ผ of ล it กระทบ here. หมดไอ้สัตว์กูนั่งเล่น Navi เกม again ยังโด gets นเลย himself into a position to make a play. We just haven't really seen DRX commit to it too often. น่าเห็นใจน่าเห็นใจ Stacks will be heard on the jump spot. Trailblazer to come through. Should be the signal for him to flash out, but I'll be caught up inside CNED slow orb. Again, Navi here able to mitigate that โอ้ early ย ขอบ impression คุณ or ครับมัชรูม towards long. ฮีโร่ผมมาครับ Regardless, there's still a 3-man stack behind this. หนูก็อ่านกลัวมันลามมาถึงเกมอื่นด้วย Closer and closer. ถ้า Got a couple of tools here too. มีสัญชาตินั้นร่วมกันอะพี่ว่ามีสิทธิ์ครับ DRX 3 ults here. I mean, you imagine RB investing. You've got one of them already used by Stacks. That's patiently waiting and ว่า rewarded. นะ Is เสมอ RB's แล้ว able to งั้น get เนี่ย another? Invested 2 ults. What Ui. more do they drop? เฮียอาบีโชว์แล้วไงไอ้สัตว์ไหนใครด่ามัน See, those อ้าว flashes have been so effective, but Xiao Phải able đâu. to put him down. As you see, things start to settle though. I mean, it paints a grim picture, Mike. Xiao left in a 1v3. 30 seconds left. Navi's still trying to hang on to this 3-round lead, but the last couple of rounds have just not gone their way, and this seems to be no different. That's got to be the first that he finds. Chipped away at, but A which little makes it harder now for Shao to recover from that. Stacks on the something swing. โดนไหมไม่โดนหรอก Seal the deal. ก็เห็นอยู่ว่าเพื่อนร่วมทีมมัน well handled too. Stacks, as you mentioned on the swing, Mako มันไม่ได้ swung a little bit ไม่ behind ได้ it มี too, just to สอ make ง sure ประเทศนั้น the ร่วมกัน 1v1 wasn't มันเลยไม่โด isolated น and didn't give Xiao a chance to pull off something magical. 4 rounds in a round. ไม่แน่ดีกว่าเรียกไม่แน่ไม่นอนดีกว่า And the whole พี่ว่า something น่าจะมีปัญหาอย่างเดียวคือวีซ่า RBs ครับ look so good. He looked On this fantastic door. yesterday. Yeah. Coming up clutch in a number of situations. ส่งผลกระทบ The ไม่มากก็น้อย confusion started to show เจ็บนะน่ะไอ้เหี้ยลาวนั้นน่ะจริงๆควรชนะนะ Face.
เราที่ได้วางก็เหลือ 2-2 อ่ะ Light investment here to, well, definitely packs a punch. RB going exploring here. Oh dear. Caught with a flash in his hand, instantly throws it in reverse. Able to get away. And get some info, I guess. Yeah. The other thing as well, I mean, NAVI DRX Valorant very กูไม่รู้ไง quickly adjusted towards kind of this anti-plant setups. ก็มันยังมาไม่ถึง I อ่ะ feel like that's what they've dialed ก็ into ตอนนี้ here on defense ไอ้ as ที่ well. โดนมันโดนตะทู To อ่ะ prevent NAVI from getting favorable numbers on site. Mhm. That's why we kept seeing yesterday a number of rounds on defense where they were just happy to save us 3. You know, they hit the site that we only had 2 on. There's no point going for it. กูก็ไม่รู้ว่ามาตรฐานไหนเหมือนกันนะ Which is why ไอ้เหี้ย this เกม early นู้น round โดนเกมนี้ไม่ information โดน is very important towards DRX game plan. ก็แปลกดิ I mean, Navi have shown a willingness to flip the map late in these rounds. Now with a little over 45 seconds left, it seems like that's going to be the case. Orb headed back, but Buzz there, great. Nowhere to go from here. Angel's still playing over back by B, but they have Shower's control. You see the flash out from Xiao, but they haven't pushed out past it. Now they're going to creep out Angel as an ult. Are they going to pull this off, Mike? All they had was Sheriffs and, yeah, I believe 2 Guardians. They haven't grabbed anything else. And is that going to be enough? It very well may be. Unless Zest can make something happen, and he's already gotten 2 big ones. Seekers invested, Zest with 3, Zipan left alone. แล้วแต่ Just ค่าย like that, they flip it back in their favor. Zipan will be spotted with the ultimate finally. The very last second. ประเทศมันแบนมันไม่เกี่ยวกับค่ายดิ We're talking about the first half, a financial cushion. DRX have ค่ายไหน definitely got one of their own here in the second. Yeah, they're doing just fine. And they're about to tie things up, though. 10-10 ครับ งงเหมือนกัน 8-4 แม่ไหลมา 10-10 Uncomfortably close, but again, heroics DRX from Zest. Stacks, นี่ animated, ready to go. มีความสุข This ปุจจ looks ปู more ปุจ like จ the ปู DRX we saw yesterday. Stack starting to a little ปุ more จจ energetic ปู on stage. as well. Always a factor for DRX. Navi, orbital strike and a res available here. Difficult to really find value with that on the attack, especially if DRX are going to tuck themselves into sight. Buzz actually now operator in hand. Posted up very early on the shower though. Does still actually have RB here in support. Deals with it. RB going to flash out. Doesn't deny any progress behind the Trailblazer. เซตอัพดี Very ว่ะ similar to the setup that we saw ให้ on นก Octagon at the แฟ opening ด of the มา half. จาก B ล็อก Someone there with him as soon as there's รถอะไร contact, อ่ะ drops the flash and swings out. ไอ้บัตรมึง Those รถ zero อะไร flash is so difficult to turn. Navi are creeping behind this wall though. Marco's going to have his hands full. Is there going to be enough for him to know? I mean, they've taken so much space without really showing much of anything, but as soon as that wall goes down, they're going to be ตึงละตึงละ segmented. เริ่ They're ม going ตึ to ง be ละ divided. Buzz can still deny the first attempt at the plant here with the paint shell. The spike hasn't even made its way out of short yet. เฮ้ยสมุกอะไรวะเนี่ย Gonna use the brim Angel. smokes to swing out behind. That flash is gonna get a lot of info. เพิ่งเคยเจอลูก 2 ลูกข้างหลังอ่ะ Surely Yeah. not. I mean, keep an eye on it. It's tempting, it's tantalizing, and it's considered, but he hasn't gotten to it yet. He hasn't committed, just buying his time as Navi's still playing around through short. You will not kill my ally. See that res online, orbital strike used, Buzz trying to reposition as Navi or Gosh starting to get some kills. Zipan with 2 massive ones, Zenit looking to get the spike down. คม And เอา Mako ที่เนี่ยตาย causing problems. It's เวลา Mako and Zest. เวลา Controllers and เวลา Mako's going really far by himself. วาร์ป 13 seconds left. They're going to have to make a move for this, and Zest is going to be ทัน ahead of ครับ it. I don't think he's ตัด going สิ to นใจดีครับช็อตนี้ It's going to be so Fight quick. big. It's going to be so close. No utility for Zest. โอ้ It's แองเจ already ล fallen. Shao อาจ getting จะ the เสีย spike เปรียบ down. ที่ต้อง Left โดด in a 1v2. And honestly, Micah แล้ว winnable ดู one มุ at ม that. เขาอยู่ซ้าย Closing up underneath who เขา can อยู่ be- ซ้ายไม่เห็น Spot him? Oh, I'm not sure, but he's surrounded, repositioning, finding a cushion, finding some space. And perhaps a Oh! second lease on แล้วเหลือ Micah as he's วัน got it down to one. A มีแฟด dangerous move there as he takes วัน another มี out แฟด to take one step further วัน back. มีแฟด Shao now spotted the flash up top. Does he dare swing? Mako bold on it. On the tap, 38 HP. โอ้ยมาโกะมาโกะมา Make โกะ that มาโกะ 17 now, and Mako's still healthy. But Shao can just continue to tempt, continue to tease, continue to bait on the swing, and Mako gets it. He's gonna have enough time for the defuse too. Mako plays that beautifully. เฮียมาโคว่ะ Unreal. Ridiculous. Xiao unable to close out a Yeah, second Marco. round from the same position.
mean, I don't know if he would have won that. Yeah, I mean, not so sure. Yeah, I'm keeping a buck with you guys. I don't think so. It's Marco. Man, what a เฮ้ย play. มาโกะ Off of the flash. มึงของจริงว่ะแม่งสบตาเลยเฮีย Sealing the deal on มา the ดีนก sixth. มึงอะกูไม่กลัวหรอกเฮียมาโกะจ้องเลยสัตว์ And now NAVI up against the ropes. I mean, even here, the crack's starting to show. A guardian in the hands of CNED. You have the showstopper here. They need to get a grip back on this half. Desperately. Not that they ever had one, it felt like. No. I like this, though. It's fast. Off the Trailblazers. Zipan's able to get one. Sugetsu does too. They've cracked the side up relentlessly. Zipan โอ with the เคหลัง second. ที่ต้องได้ครับอย่าบอกนะ Perhaps pace is 4-2 แพ้ They inject a little bit of it, but Ow! on the counter though, and once again, เหมือน ambitious อัน and ติ bold. หายไหม And this time, เหมือนควัก ill-advised, ผิด Navi บ้องไหม take the lead back. เหมือนพักควักผิดบ้องปะเหมือนเมื่อกี้เห็นปืนมันจะขึ้นมาจังหวะหนึ่ง With the showstopper from Buzz. I'll make something work. Finally, a response from Navi, a beautiful pace change. Zipan, the one to pave the way. เนี่ยเช้ายิงตายหาเรียบ How far แล้ว can เสีย they อัน take ติ this? ด้วย Though? เฮีย Will force the timeout of DRX. Probably feeling fairly exhausted after that string of rounds. Yeah. How close of a map it's been. They throw the brakes on it for just a moment. Honestly, that buys Navi enough time too to think through how things have gone and what they saw in that previous round. And you mentioned it, Zipan was the hero in that round. His entry out onto the side, and yes, it was helped by Shao's Trailblazers. Sugetsu got an opener on there too as they were funneling towards B. But it was well handled, and you know, in situations like this, I mean, yeah, you look towards อย่า CNED, พิชาติ but เบฮิมอส eyes ไม่ towards มัน Zipan เลย as อ่ะ well. เวยขาดหลุดดุยเลยอ่ะ Feel like it's repeatable as well with the showstopper being Sure. better. แต่บัฟมัน I อ guess ยู่ create enough ไอ้เหี้ย pressure พิชาติปากดีอยู่ send กูชอบ DRX scrambling towards safe ไอ้เหี้ย position. ตอนอยู่ในล็อบบี้อ่ะยังไม่ได้ด่าเขาไอ้สัสสักพักกลางเกมเริ่มมั่ว DRX have been trying to do set up these close trap plays up on long. Haven't really fought for hookah too much, to be honest. Haven't really been anchored from the backside on B. Curious if Navi continue ดุ this ก trend. ดุยเลยอ่ะคือเฮียเลยต้นต้อยหมูไอ้สัส Because if that's Đục something đuôi they lời can maybe gờ. start to exploit. ยี่ See a กี้แข่งวัน timeline ไหน on your screen. It tells the entire story. It's been quite the emotional roller coaster as DRX claw their way back into this. แม่ง But กู is it กำลัง just จะ a บอกว่า fake ให้ลองเข้าไปดูในเก Early ม pit ดู invested from DRX. The ยิง opener is เอา boss value with the ops ซีเน็ต with the โอ้ trade โห though. And they've taken so much space from ซีเน็ต Hugo เหม็น already. บูด Mike. จัดอ่ะ But DRX want to fight. They're going to try to fight this right into the teeth of what Whoa. Zipan were doing, what Navi was doing. And now they're stuck. พอให้ไปดูในเกมแล้วนึกถึงโดนแบนไอ้เหี้ยโคตรเจ็บจี๊ดเลยว่ะ Cognizant somebody's taking the TP here. Zest tucked inside. Shao and Angel left to try and recover this round. A 2v4 will be nothing short of a miracle. Especially with Marco. Getting himself tucked into showers now. And they're going to get out quietly. And the smoke might be the only thing that tips their presence. You mentioned Mako. He's the one who's here. 4-2 ครับ Does งาน he นี้ boldly fight? Does he wait for reinforcements? Seems to be patient on this one. โห Angel taking a step back. No Molly to play with. Just concerned, paranoid for what could be coming around. You hear the footsteps, the flash out from Shao to buy some time, to create some space. DRX taking their sweet time on this. Marco maybe considering the fact that there's a molly in play here from Angel. Yeah. I love it though. Given these numbers, he's opportunistic on the repositioning. He's going to try to pinch in. Shao on the flash. You see the tap through. Angel's already gotten onto one, but there's still so much to do, and it's all falling onto Shao. A 1v1 now. A 1v1 now. Shao, 7 bullets. Zest halfway. Shao. ว้าว Navi map point of 3K for Shao. Holy shit What a ridiculous Red Bull clutch. โอ้ I mean, เช้า like I โค said, ตรนิ่ง it felt like it ป๊อ took ปปิ้ง an สวิงไป eternity ยัน for แม่โดน DRX เช้าดิ to actually group for that retake. I said Marco's got to be thinking there's a molly at play here or something. He goes right the way back out of showers towards เฮียเจอสวิง shore. ไกลเหวอเลย DRX are barely out of pipes or heaven. เฮียเจอสวิงไกลเหวอเลยครับ That gives Navi map
point here. DRX still healthy in terms of their purchase. I mean, other than that, see, I'll take that right back. A Bulldog and a Judge here for Buzz and เนี่ย RB. เช้าโหดจริง2v4 ชนะ No ultimates available for them. The other side, Seekers เช้าเอาเรื่อง up ครับ for Shao after that clutch. Oh, RB with the Judge up close. He finds value. I mean, stays alive with ปื a นเฮียนี่ก็ sliver ยั of งเฮียเหมื health. อนเดิม 6 HP, but the damage is done. And พี่ honestly, ขึ้น when ไล you ออ got ด a แค Judge ส and ป่ะ Bulldog ครับ in a situation like that, you'll หุบ take what you ปาก can get. เฮียมึงไม่มีทางขึ้นแบบกูแน่นอน Towards A. ตอนเนี้ยกูขึ้นแบบพิเศษเลย Marco and Buzz don't think been given any indicators yet. Heavy presence or short. Now he has. Marco going to slow down the Showers pinch. Passive info gathering from B2 allows them to start to rotate over. You see Zest has already made his way back towards A. 6 Mako's ชั่วโมง still playing ออก around. 16 ชั่วโมงอิ่ม Smoke and staying alive somehow undetected, but Angel has just walked right by him. Mako getting one. Seeing it and Sugetsu, the only two that remain. Yeah, they still have the spike in tow, and yeah, they still have some time, but they're so painfully outnumbered, Mike. And RB was patient ๆโดนแบน the ครับที่โดนแบน entire อยู่ time. He's upgraded a weapon. He has the spike. Wisely doesn't peek into the fight again. I mean, that is discipline if I've ever seen it. Might force the hand of Sugetsu out of the dropout here, actually. Reveal his position. เฮ้ย Give him a chance of one of these taps. We know what Sugetsu's capable of. Yep. He's โอ้ capable. ในไทยในไทยในไทย Enough to get one. That's all it was. But DRX not going away. เฮ้ยขอบคุณครับ DBN 00 12-11 now. RB's ultimate up. Silent NAVI, Seekers, and the pit available. Actually on the brink of a couple more ultimates here. ทำไมโดนเขาหาว่ากูท็อกซิ Two ก away from the res Google and the Idol. orbital strike. Zipan not too far away from the showstopper either, but round 24 will be ข the อ last. ช้า Yeah, didn't you have a ton of OTs yesterday? Are you the problem? I have no clue what you're talking about. fuck We'll see if DRX can take us there. fucking shit The ult from RB right at the beginning of the round. And I mean, เฮ้ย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  Info, Yep. but, no, you don't. You don't. please don't. Surely you don't. All right. Okay. เสียแฟดเล่นครับ He made him ไม่ consider มี it. อะไร And honestly, he was thinking about Yeah. that, man. I See, if that really lane like up- that though, because you see how Navi, as soon as they saw that ult, and as soon as they saw the flash, they started to pull rotates back, right? They started to try to congregate กูกำลัง around ส that งสัย ult. อยู่เว้ย And คือไลออ ultimately, ด DRX doesn't แบ take น any แบบ space or any info แบ with น it, but 2 you ID imagine เลยหรือ situation เปล่า where they นะครับ get deeper เดี๋ยวพี่ให้ position ดู down เดี๋ยวพี่ให้ดู wall, ใครที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวพี่ให้ดูอะไร If this is a เดี๋ยว round รอ where จบ Buzz เกม is นี้ on ก่อน operator, you can post them up very deep Yeah, outside exactly. Showers. Doesn't come through though. What it does buy is some time though. Think about how long the clock has been burned, and they really have barely made their way out of spawn. Angel's already fallen. เฮีย I don't know if that was an intentional peek from RB there. He swung out with his knife in hand, it looked like. แล้วไม่มีควันเข้าละ Warded nonetheless. เจลตายห่า Seen it Oh, two me- away from the res, me so Juan need to kill. Viper. And this orb to get Angel back on his feet. I've got your trail. See it right there, but you've got two members from DRX. Gonna try to deny that. And 12 RB's already got one. Zipan's fallen. ยังไง Cena still hasn't been able to get the orb.ยัง He's ไง gonna teleport through as they start to rotate back. Oh, Everyone look, from fun. DRX is here, and it's a miserable situation for Navi. Miserable for Sugetsu, and it's just not enough. We're going the distance. สวัสดีตอนเช้าสวัสดีครับ A beautiful recovery from DRX after what felt like a very, very flat first half. Yeah. And honestly, positions where NAVI เนี่ย I thought they were going to crumble. I mean, late in that ส second กอร์ half, สูง Navi ต gets ลอด that point. ไม่เคย It ขาด seems like it's over. จะแพ้หรือชนะ But DRX, man, they're showing แม่ง some ไม่ grit. ขาดเลย ส่วนใหญ่จะไปทางสูง This will be reset here. ได้ตึงตลอดครับ Coming to นา round วี 25. มาดีๆ ครึ่งแรก ครึ่งหลัง No ก็เบี้ยว operator coming out on either side. Obviously, did see CNED and Buzz น่าสนใจ on the defense. And a little bit harder with CNED on the Sage. His utility fairly key in terms of slowing down hits. Maybe a consideration to make. But Buzz actually on a double satchel. ชี้วงให้กระรอก Same นะ punish onto CNED, but catching his own ไม่ได้ flash. ชี้ก็แค่วิ Not เคราะห์ quite deep enough, but the orb gathered by Buzz. Early win for DRX. ขอบคุณครับลินขอบคุณมากค Where รับ do they go from เมื่อวาน here? พี่บุญนอนกี่โมงน่าจะประมาณ9โมงกว่าครับ เพราะว่าเมื่อวานพี่ ดูแข่งเสร็จ พี่จะไปเล่นฟีฟ่าต่อ 2 เกม Just gonna have to throw it out almost or create pressure with it. And you wonder too, even, ในสตรีม you make a เมื่อวาน really good point because he doesn't have satchels. You wonder if that was just intended to deny it from them, Yeah. วันนี้ right? ข่าววันนี้ Deny ครับ it วอ from เตอร์ whoever could be playing from Navi and Showers, because they showed a lot of presence towards that in the first half. But
definitely the intention towards the B orb. วันนี้ทีวันเป็นไงบ้างแย่ครับ He's already preemptively made his way across the B side. คาเป้ฟอร์มไม่ดีเลย DRX look as if they're now collapsing. ฟอร์มส่วนตัวไม่ดีเลยสายาเล่นดีคนเดียวพี่ให้สายาเลย Sugetsu might be tested ไอ้ here. ฟุตมันเก่งด้วย อันนี้ต้องให้เครดิตฟุตด้วยแผนฟุตดีมากครับได้นักวิเคราะห์มาครับวันนี้ซูชิบอย ชมไม่หยุด ฟุตอย่างงู้นฟุตอย่างนี้ ว้าวคนเดียวที่ทำได้เท่านั้นครับซุย How have Navi stabilized through this? How have they maintained control of the site? คนเดียวที่ทำได้คือซุยครับ Actually, yeah, it does get Marco off the plant here, so forcing a second attempt at it. Maybe even a third. Doesn't get caught with that satchel though. No, not punished in the window. Yeah, Small as it like a was. โอ้ซุยอีกแล้วซุยอีกแล้วซุยไม่หยุด บูมบูคอมหนึ่ง ซุยชิบหาย Navi can take their time, man. They have so much control and they have so much time. The flash not คุ getting ณครับโม anything. จิไดฟุกุ This one will. You see it zest turn to the corner and it's beautiful. It Wait! sets him up quite nicely. เย็ดแม่เซต Shao's just on the tap. Reconsiders it. He's gonna get it to halfway. He's gonna get it all the way. Mikey's gonna take it the whole way. What? Another stolen แม่งเหลือเห defuse. ลี่ยมนิดเดียวให้มันออกไปข้างนอก And the pit cutting off the sight line. They can't punish ไอ้ยา Shao. อันติครอบไม่ถึง I ครับ can't believe it. อันลัก You กี้ think there, the pit is the one thing that flips it back into DRX's Yeah. favor almost. But it is their demise. I cannot believe it. And Stacks what? Half a second early, and he gets it with the shorty. You can't really fault Zest for a play like คน that นี้ in เขา that อยู่กูตั้งแต่ situation. งานเริ่มนะคนเนี้ย Like I said, any other situation, you feel like the pit seals the deal for DRX. We saw this set up a lot on DRX's defensive side. As soon as there's contact, Stacks takes a little bit of damage. RB with the อัน flash ติ and the ถูกแล้ว swing. แต่ตอนวางมาโกะโดนไล่ที่ But he's slow. เฮีย I อัน mean, ติมัน sure, เพิ่ง he มา has a น้อง dare อัน swing นั้น in อั a นติเฉ situation พาะ like หน้า this, ไอ้ right? สัตว์ Double flash here. Double flash is beautiful, but it's a 1-for-1. Yeah, it's just all it is. Cena, the one falling on the side of Navi. ต้องบอก though. ว่าซวย Say, removing the wall maybe relinquishes some of that, I guess, safety in the site execution, shutting off the choke point, but พวกมึงว่ามันวางไม่ถูกเหรอวะ Buzz is not exploring elsewhere. ถามจริง Shao seemingly aware มัน of เป็น the เหตุการณ์เฉพาะ possibility. หน้าเฉยๆ ทั้งหมดที่เกิดขึ้น Flash น่ะ make a move. มาโกะก็ต้องขยับ โดนไล่ Information though, 'cause it allows ส่วน DRX เซต to อันติ fully เพิ่งมา control ตรงนั้น the ก็ต้องกด being เพื่อเอาตัวรอด Absolutely. ให้อันติมัน I คุม think you're right. The one question is, does Buzz make a move? มึงมองว่า How patient is he? มาโกะมอง Because ผิด right now, วาง I ผิด mean, he's got him ทั้ง controlled. ที่ He's got him ตอนที่ corralled. เซตเพย์อ่ะมันไม่มีอันตินะ 30 seconds. And the silence on the spike, that flash. 30 seconds left. Notwithstanding is deafening. เออ กูมองว่ามันเป็นสถานการณ์เฉพาะหน้าที่มันแบบ Biding his time. ซวยซะมากกว่า Flash and then the satchels. You imagine they'll start to go out and there they go. But it seemed like he hit his legs on the way out. เพราะว่า It's a 1-for-1. เซตก็ไม่รู้หรอกว่าอันติกูจะไม่ครอบ But it's not gonna เข้าใจไหม matter. DRX hold the line. มันไม่มีใครรู้อ่ะ A chance to recover after ไอ้เชี่ยมุม Navi มุม steal ออก away the ฮู defense. ก้า แล้วอยู่บนกล่องเนี่ย ต่ำๆต้องมีหนึ่งครับ Convert the response stacks. ไปหาเล่นนะในแรงค์ของ Antsy ดี on stage there. Perfectly timed. Yeah, I mean the sight hold stands up to the test regardless, but see the patience from Navi. Shao just fixated on market. Yeah. Anticipation of something coming through like that. DRX will take a pause for thought. Good morning ครับ 30 เมตร XD There's Mako and Stacks ค again รับขอบ holding คุณครับ that น้อง site เปอ there. ร์ Stacks not top fragging for DRX, but pretty freaking close. 24 and 18 right now. ตอนแรก As you mentioned, มัน DRX ก็ with วาง that ใกล้แต่ timeout. มันโดนเซตเชลเลสแคนเซิ Just ล a couple of moments away as Navi are going to have a chance to take the lead once more as we head into the second round of overtime. That's really good art. Yeah, actually, I'm really That was impressed. very good. Drawing, yeah. Yeah. You much of an artist? No, No. It's a shame. I was close to lying there, but thought better of it. What did DRX do on this attacking side? You remember there was some injection of pace from them as we saw in the previous round, or in the first overtime bout. พอแล้ววะ
Doesn't seem to be the case, although they are set up for it. You got stacks ready there for the flash. You have our Buzz. They're denying this orb once again Yeah. with the double satchel maybe. It's not seen on the other side of it here, so you have to worry about potentially a paint shell and a boom bot. This is interesting too, because when we had this conversation previously, it was because of the investment of the satchels that we thought, well, maybe that's not it. But it's just a dump of utility to deny the early grab of it and then rotate off. But maybe this is a read actually for DRX because it's Zipan they hear on the other side of it. Yeah, they sure. don't progress deeper. That's a very ช่วงนี้เป็นไรวะมีปัญหาคอบ่อยมาก Yeah, very good point. ช่วงที่ไอตอนนั้นแล้วเสียงมันหายไป Look at the อะ confirmation now. Yeah. นานมากเลยนะกว่าจะหาย แล้วไอแบบไอบ้า Again, ไอ maybe บ the อมาก indication in instances, this is the lighter side of the formation. CNET's desperately trying to prevent any progress into hookup. They would be right. ย้ายที่สตรีมไหมครับไม่ครับ See that wall over towards A causing problems. They had to invest a Trailblazer just to clear out short. Investment of utility doesn't catch. ตอนนี้นะ CNET. ตอนนี้ไม่ย้ายใช่ต้องบอกก่อนตอนนี้ เดี๋ยวถ้าจะมีย้ายจะมาแจ้งให้ทราบครับ Nothing caught on คือ long. การย้ายสตรีม Jason Xiao back ย้ายที่ส towards ตรีม A. เป็นเรื่องใหญ่มาก DRX have done ต้องแจ้ง great to แบบ deny or avoid แจ้งแบบ confirmation here. แจ้งให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้อะ CNET's a trap. อ้าว Wall goes down. His อยู่ life ๆบ้าน goes ก็ to หาย Mako able to clean him up. Angel Ooh, Flash. ooh. He can't see a damn thing. Flash Dancing back. around Ooh. back sight. ยาบีเล่นดีจัด Unreal. DRX have cracked the site wide open. Now Navi have shown up with reinforcements, but it's too little too late. They still aren't their way out on site. As the crowd comes to life once อู more. อาบีเล่นดีจัด DRX looking to take คือ the ปล่อย lead ตัว against ปลอม Navi in ปุ๊บ overtime. โยนแฟดไปข้างหลัง หันหลบ But แฟ they're ดตัว far ปลอ from ม done. โดนแฟดข้างหลัง โอ้หมายรอด Still วับ some มายิง pesky members of the defense up. โอ้ไม่ Zip and Xiao and Sugetsu putting in what seems like an unwinnable situation, but the demand is there. The ask could not be greater. And it seems like they're crumbling in the face of it. That's exactly what they Oh do. my DRX take the God. lead back. With a Prime Gaming flawless nonetheless. Wow. Will immediately force the timeout from Navi. Absolute perfection here from DRX. The patience on display. And it's key as well that RB avoids this flash on B long. Oh. Yeah. That's what forces Xiao to reconsider the setup here on defense. เยี่ยแม่งบอก First อา line, บี it's a กากไอ้ four-man สัตว์ push in. You see the frustration here from CNET because it's just the timing on the wall. DRX, he said down to the second. เยี่ยมึงดูอาบีเล่นซะก่อน So เยี่ย well considered. You know, to go back to avoiding the flash from RB, it feels like we've had a lot of that in this map. Just misdirection, right? Off of lack of info or the denial of info has just been so good. เยี่ยเก่ง That's what leads us to this point. Navi calling a timeout in overtime as they find themselves in a position that, honestly, Mike, given how the map went, I didn't expect us to be here. DRX very slow to start things here on Bind. Yeah. Yeah. An understatement to say the least. But here we are nonetheless, an opportunity for them to close out map one of this series. And we were saying this was a question mark to kick things off here in the best of three, but didn't think it would go this long, that's for sure. No. Hopefully an indicator of things to come. Remember, playoff bracket up for grabs. 8 days to think, to prepare. Short vacation in between. I mean, yeah. So valuable in DRX, so close to taking 1-0 lead in this series. I haven't seen this often though. Finally, DRX leaning away from มีบุก setting ไหวไหม RB เข้า up ไหวครับน้องไม้ towards long. It's just going to be stacks here. Talking about the operator potentially coming into play. Cena does have it in hand. You wonder if you can't imagine he was spotted there. Angel clears out the dog. สกินเฮีย CNET still able to hold that line. Off of the flash, no swing. They really no way to either with that slow at their feet. สวยละเอาสไนมาทิม So first, Snakebite already invested. What here, so way la? one more for Zest to work with. อย่างนี้มีโอกาส DRX เยอะนะ Finally, the rotation comes through, but timing's a little off with Navi. Nan, looking nan, as if nan, they ไป want อยู่ to slip มุม through นั้น the อีกแล้ว TP. RB's gonna have a lot to do here. Same with Buzz. And they're gonna satchel out, they're gonna flash Oh! balls. What can RB do? I mean, you can't imagine much in the face of all of that Viper utility. And even more piled on, but he's
I thought he was going to swing in front through the molly, but he doesn't. เชี่ย Swings back around, Sugetsu cleans him up. You see the defenses for อุ้ย DRX สแต็ก scrambling เย็ด with แร่ Stacks with two. Trying to right the ship, trying to bring him back. อุ้ย Trying to put him down as 5 ต่อ 3 Angel's got the molly and the ult here though. Angel มีอันติ DRX still have to move fast. And they have no duelists to go with it. They have no duelists to take the fight to Navi's อ่า doorstep. เรียบร้อย It's all on to Angel. Off of this you go. Seekers, the flash. เรียบ There's ร้อย Orbital Strike. Sets cleans him up, and DRX somehow 5 ต่อ 3 claw แพ้ their way back into the map ขอบคุณครับ and แบม take ทา the โร่ 1-0 แล้วก็ lead. กาลิกด้วยครับ ขอบคุณมากครับ This Cypher came so miserable to deal with. You've got to get so far up before you can clear it out. Meanwhile, DRX have gotten their way out onto the site. เฮ้ย Some ทำไรอะ defenses are there, but มันจะ Mako ทำอะไรอ่ะ looking to play spoiler up in heaven. No challenge yet. It's just Sugetsu who's playing on the other side, and he's going to play into this. Well, of course he's going to play Hey! into this, but they No walked way. right by each other. What? He's able to slip through the poison orb here. Gonna get the backstab on Xiao. He will fall. โอ้โห it's a มากดหน้า surprise. ฟูคอนโทรลไอ้เหี้ย Now you see the double duelist from Navi causing problems. They've gotten the spike down. They've repositioned up towards heaven. You see some of the mollies come through, but you're not expecting Sugetsu here. Either way, handled. Zest cleans him up. Standing. All falls onto RB. He's got to swing out. He's got โอ้ to get มา one. And โกดได้ Angel's timing ต่ำ is ๆสักสอง perfect. นะ Navi will get the pistol. A very slippery pistol round from DRX, but you see the frustration on Stax' face. ขอบคุณครับ Unable to พาวไร find any further pressure here, but พาราลี Marco พาราลี in the smoke criminal ขอบคุณ antics ครั from บผม yesterday. กำลังใจครับ Nearly runs มี away สาย with ล่าง that one. มี In ค fact, รับ DRX are able to get the open plant for heaven as well in this situation. Navi just find everything they need. I mean, Angel's timing there. โอ้ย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  As you mentioned, you see frustration ขนาดนั้น already. เลยเหรอ Felt like such a close situation. The potential for DRX to ขนาดนั้นเลยเหรอ take another แตก pistol, เพื่อน ultimately not falling their way. And you see the buy from the attacking side. There's a little bit here. You've got Sheriff in the hands of RB, a couple of ghosts. It seems like they want to head B. มันเหมือน Where Angel's already waiting. That one way so difficult to deal with. Or picked up. Very systematic by Navi. You notice as well the camera is going to be the default force who gets to every อยู่ single เห็นหนู round. And we're looking for these early rounds to be as productive as possible in terms of just dealing with it, finding a way of removing it, denying that information, because it's going to allow Navi to sit in very heavy leans towards mid and B, just on the back of that one piece of utility. We're dealt with here, but Watching here. good miracles from DRX. So they can make these pistols work. What they do have here is the power in numbers. There are three on the other side of this smoke. Angel's left alone, and he does not have the weaponry to deal with it. Overwhelmed, CNED from up in heaven, who was supposed to be providing cover, shows up a little late, but not too bad. See the push through from Mako, not able to find any space either. This has gone absolutely sideways for DRX, and you didn't expect much. But this 30 is seconds almost as clean as you could possibly ask for from Navi. And the one big objective here, obviously, for Navi, you don't want to see these rifles removed, and CNED will find a third on the round. Well, I think even on top of that, it's not just that they didn't lose rifles. 3 members carry full armor into the next round. They didn't take any damage. You don't have to reinvest in situations like that. You see why this ever talked about buy now from Navi can be so difficult to navigate. Early on, it just snowballs quickly. We've seen it just 2 off the Blade Storm as well. Another thing to offset Yeah. the finances even further for them. It's a very good point. DRX will spread a little thin here. Spike across towards A side, but don't expect any early commitment with just 2 members of DRX. Navi's utility removed, and once again Navi will secure this orb in garage. See, they're going hunting though. As Zest has found an open elsewhere. Zipan way ahead of the utility that's set up as security towards A site, or at least towards heaven. Yeah, dancing in a dangerous situation. Work his way around a fine line, and ultimately is not punished for it. Meanwhile, Navi ขอบ still คุณครับ taking surges on space. your Look how far Angel mess is. And yeah, there's a little bit of help from Xiao, but if the ขอบคุณ timing's ค not รับ great, ครับผม he's in trouble. But they have to farm here because it's everybody from DRX drifting this way. There's the flash. There's the confirmation. RB's ahead of it though. He's looked to swing. Angel on the reposition, dropped. Xiao has to tuck tail and get away. And now in the face of the paranoia, in the face of the dog, manages to take one. Well done.
but the sight lost. โอ้ซุย He finds a kill on the way out. Zest will secure it though. Seen it. A 1v4. Still pretty healthy, but he's found a couple of kills very early on here. Will make this a เฮีย possibility. DRX เล่นกดส้นตีนเนอะกระโดด And ยึบ you ยับยับ see the ยึบ paranoia ยับ of just how he's ดูมาเนี่ย handling his crosshairs. There's someone low, it's behind Nee, pillar, man. behind garage, up in heaven. So many things to consider, so many angles to check, and just not enough resources to do it all. ไม่เปิดแต้มเหรอพี่ชัยโอ้ขี้ He เกียจ did แล้ว find a เนาะ kill before falling, so those two away from the blade storm. เหนื่อยแล้วมั้งขี้เกียจนั่งกดนั่งเฮีย Zest drifting up in that lurk, up towards ramp. This contact he plays is causing problems. We'll seeทั้งเหนื่อยทั้ง if we see หิว more of เลย that. ไอ้ I'm สัส also really curious to see if Navi continue to try to bully ฤทธิ์ what's แล้วครับ happening in B. You think about the previous round, instantly cleared the turret as you mentioned, the one way the flash, and they just established control instantly. Do DRX push into that, knowing what's on the other side? That's exactly what happens. Angels punished. 2-0 ไปเพื่อนไป Read them like a book. And relying heavily on that conditioning early on, but DRX are the ones to flip it back in their favor. Angel dead off the rip. No 2-0 ให้ smokes. บูมชื่นใจ And Cned and Sugetsu's cages, but Careful. straight น้า away ทำไร DRX feel like they're going to have pulled the น้าก็เป็นของ rotation. น้าอย่าง I นี้ think แหละ a good read on how Navi want to approach playing this composition. ก็ชอบตายเร็ว Sugetsu on the cipher, leaning heavily on the other side of the map เอ้า to ซื้อ where ผิด this บอม utility is invested in. Totally wrong read. Right. Nobody even within earshot of hearing this. Are we going to benefit off these trips either? No, I mean the cam looked like it spotted one. Bothซื้อ trips ผิ have ด been บอมไม่ cleared. ห You นู see the utility from RB has been planted and set up. Spike And they planted. can draw a line in the sand here, Mike. They can establish so much control. It's going to be so difficult, so labored for Navi to get through. Zest very disconnected from this, but the rest of DRX tucking into these very tight positions on เซ site. ฟ I think Navi probably thinking better of this one, yeah. Wow, early. Perhaps because Cena's holding it วันนี้ up. 3 คู่นี้คู่ 3 นะครับ MK Not Light เฮ้ย confident whatsoever about the retake. No. And again, ผมครับผมจะให้ว่า3 I'm เดือน going to ค take รับ you guys ผม on มา a ครับ long, ยินดีต้อนรับค a รับ long ผมค path รับ here because it goes all the way back to Angel at the beginning of the round, dying, เวลา forcing Navi ทั in ว a ร์มัน position เป็น where แบบ they นี้แบบเวลา kind น of อนไง have ค to รับ play เนี่ย off B or off มัน A, นอนปก excuse me, ติ and ค rely รับ on the utility from ก็คือ Sugetsu. That's essentially a loss in that round. But the thing is, the จ success บ of ทัวร์ this จบแต่ละวันก็นอนตอนนั้นเลย that นะฮะ obviously employed it very, very well is เพราะว่าพี่ไม่ต้องมีธุระที่จะต้องตื่นไปไหนมาไหนในช่วงกลางวันอยู่แล้วครับแล้วเราก็ได้นอนเต็มเหนียว is set up just by receiving information on A. Sure, sure. It enables pushes down mid or ขอบคุณครับ stacking garage, for example. N21 มัน Angel ที a วี little ahead of the เฮ้ย curve ซับส in ไคร that ต์ regard, 9 but เดือนของ with เรา no resistance shown towards the orb and it being given up. ซุยดูดรอปลงไหมเหรอ He's just feeling like he has ไม่นะเขายิงแม่นนะ some room to พี่ play ว่า with. เขายังไม่มีโอกาสได้ยิงเฉยๆก็ยังเหมือนเดิม Beautiful แค่ยังไม่มี isolation โอกาส from ได้ยิง DRX though. ถ้าได้ Has ยิง forced แบบ the ตั้งเป้า adjustment. สวยๆก็ยังคมอยู่เหมือนเดิม At least in เฮ้ย this มึงเลิก round. เล่นเถอะไอ้เจ้าตรงเนี้ยไอ้เหี้ย Angel toying with the idea again. แฟดวันเวอะไรของมึงโคตรเปื้อนเลย He You gotta doesn't give give him up, that. no. It takes a lot to really deter him. พี่บุ๋มโคตรซื่อสัตย์แน่นอนครับ Placing พี่ swarm ตั้งใจ grenade. ครับ Swarm grenade out. But these are very curious rounds because there is an operator on the other side. So if DRX get an early read of that คน adjustment, คุยไม่เข้าใจครับบอกนอนนานไปเพราะดูแข่ง It's จบ interesting เช้า too because I don't think they ever confirmed that there was an op in the previous round either. So again, suspicions on the other side, and there it is. Yeah, shot rattles off, confirming the ถ้า weapon ไม่เข้าใจ is on ก็ the ให้มันเป็น opposite แค่ side. คนคุยแค่นั้นแหละ Still เหี้ continuing, ย still intent on pushing อย่าเอา into มัน the เป็น team แฟน defense. Into the เป็นไง weapon, the paranoia is there. Buzz waiting to go, and there he อู้ goes. Cned plucks him out of the sky. อะไรอะ Xiao not able to follow suit. แพ้แล้ว2-0 Op hits แล้ว the ground harmlessly as the site once again is lost. Spike planted. the pit will go up, giving them some safety on site as well. Navi, looks like the first turn locked out of this. ไหวไหมเนี่ย Angel will NAVI operate. I think that's just number one objective เฮียแม่งเวอร์วะ after the spike has been planted. Navi lagging behind a little bit in terms of the rotation. There was a แต่เชื่อ ton ไหม of pressure พี่พีดิกโดนทุก coming คู่ towards ครับ it, but maybe Cena just spotting the turret is enough of an indicator ถ้า to DRX say, ชนะ Navi's นะ just the one here to lurk and ถ้า DRX ช control นะ this โดนทุก space. คู่ Yeah. Why it's not. That's why we don't see, sorry, a rotation earlier on.
I love the diligence behind the utility here, though. The Trailblazer clears all the way up ramp. Marco still posts the paranoia to clear out that window, clear out rafters. พี่มีความลับอย่างหนึ่งนะฮะ shown early. จริงๆก็ไม่อยากจะบอกหรอก Back away from it. DRX will find a third here in succession and force a very early timeout from NAVI. Surprisingly, คือทัวร์นาเมนต์ล่าสุด Ascension ที่ไทย straight out of the นะฮะ sky, jump scare on top of it, to be honest. Also, a nano swarm landed there. I didn't catch that เว็บอะ damage going down พี่ actually. พี่เล่นพนันพี่เล่นพนันใช่เพราะพี่นั่งดูทุกคู่ พี่ค่อนข้างวิเคราะห์ได้เฉียบขาดจน They เว็บ did overwhelm him. They แบน did พี่ take อ่ะ him พี่ดูดิ down without dealing มันไม่ให้ any พี่ more เล่นหรอก damage. So, as you were mentioning, an early timeout called มั from นโดน NAVI. พี่ฟันไปแบบหัว Now that แบ they've ก seen a couple of rounds of หัว what แม่ง DRX แบก tried to do on attack. เจ้าตาย Now อ่ะ that เฮี they've ย seen that some of their กูชนะ early เจ้า approaches อ่ะ and their early intentions are not going to work the way that they thought that they would. เยอะมากๆครับใช้คำว่าเยอะมาก Choose to throw the brakes ๆ on ไม่ it ใช่ and กลัวมึงได้เยอะไง reconsider กู seeing the depth ได้ there is เยอะ in the playbook. มาก And again, given the ๆ fact หัว that แม่ง you're down แบะ low แล้ว in กู this ตบ series, เพี้ยตบเพี้ย yeah, it's ทุ the ก upper คู่อ่ะ bracket of this group, ส so กาวาไรตี้ playing for กู life, บอก but เลย you don't แม่ง expect แด่มาเลยอ่ะ this deep into the playbook สกาวาไรตี้กูตบปับหัวแตก NAVI to really show. I mean, looking at the veto, so coming into split, this is one you มัน gotta แบนกูเลย kind of hedge มั your นไม่ bets กู on เล่นอีกต่อ DRX ไป having จบ the advantage here in map 2. จบกัน We'll take another couple of rounds to break the money of NAVI, considering the number of times we've seen them save these weapons. ถอน across. ได้ That's ถอน the ได้ one ครับ thing แต่ that's เขา got ไม่ me ให้ in ลง this ต่อ position, to be Yeah, honest. I mean, they'd be really struggling if they were losing ถอนได้ these แต่เขาไม่ให้ลง weapons ต่อครับ after the fact. ไม่เว็บมันดีเว็บมันดี Still sitting on the blade storm, just แต่เขาไม่ให้ลง building ต่อ up, so a เฉย couple more. กูไม่รู้ดียังไง Now one off the Seekers. มีหกเอาแค่นี้แหละมีหกหลัก Utility Yep. from Sugetsu มีหก here. หลัก Focal มัน point ไม่แบง coming กูหรอก here, or at least Angel initially. ก็กูบอกเลยกูตบเพี้ย Was wanting to feel it out, see what's up here. กูแบบกูให้คมทุกเม็ดน่ะยิ่งกว่าเมสซี่ที่อยู่ในอินเตอร์ไมอามี่ที่เขายิงทุกนัดอีก Zipan playing alongside Sugetsu in these กูเนี่ยแหละบุมบูรพา มันแบนกูเสีย That's just crazy. ไอ้เหี้ยไอดีกูเนี่ย You set up from the โชคโชนนะกูเล่นมาตั้งแต่สมัยมหาลัยไอดีเนี้ย clears it out instantly. คือกูได้เสียน่าจะหลักล้านได้เสียอยู่อย่างนั้นอะยอดเดิมพันอะแต่จริงๆบวกลบแล้วมันไม่กี่บาทหรอกมันไม่ถึงล้านหรอก Preemptively แต่มันแบน start to กูอะ rotate, ทัวร์ล่าสุดอะ I think Cna's paranoia is that somebody can slip through heaven คิดดูดิ in towards spawn. กูอะผู้เล่นกิ So spread very เขาเรียก thin ผู้เล่น on this ผู้เล่น A กิ side ตติมศักดิ์ defense. Angel's gotta be careful. He has แม่ง to เอา toe กู the เละ line. เทะเลยเฮียแม่งแบนกูเสีย CNED is now peeking out towards heaven without Viper Wall up. There's really no information of what's coming in through mid. Oh. Angel's going to get overwhelmed once again. RB's going to be late on this pinch, but they're going to get heaven control. Unless CNED can do something about it. And no, he's dropped instantly. The satchel out. Zipan trying to hold the line, trying to keep him back. One's all he finds. Sugetsu แล้วเพื่อนเลิฟกู is ahead of this. รู้ They เรื่อง have no เพื่อนเลิฟ idea. กูทำไง You're รู้ไหม absolutely right. บูมบูมิ How much more can he find? Stacks with 20 HP. เห็นว่าไอดี Laughing มึ in ง the โดน face แบ of น danger, ไอดีกู swinging ยังมี forward, นะ getting another. But they got the open plant once again. A chance here for Sugetsu to find cheeky half แต่กู defuse, ขอ but ฝากไปด้วย RB นี่ swings เพื่อน onto เลิฟ it. กูเยี่ยหมูเยี่ยหมู DRX looking in total control of this Yeah, first yeah, half yeah. of split right now. I mean, in Yeah, the face yeah, of different good looks from left Navi. Think about it, on the other side of timeout, we talked about Sugetsu's change. I mean, there was differences in how Xiao was playing. Angel was in a different position as well. Excuse me. It was an entirely different look. And like I said, the fact that that's removed so early on in the round, it gives DRX so many options, so many opportunities. นี่ดูอะไรนี่ดูนี่ดู Put Sugetsu back in a position towards A, setting up the same camera towards heaven. He does have Zipan alongside him this time. ดูฟุต DRX มาเหนือ มึง Gaining ใส่ so ไหม much from ล่ะ his default early on. มึงให้ใส่ไหมล่ะไงเป็นไงดูเยี่ยหมูมึงให้ใส่ไหมล่ะไง Garage, Yeah, for Mo, example, yeah, Mo. has also suited them very well. เยี่ยหมูมึงให้ใส่ไหม This ล่ะ was touching on Navi's comfort zones historically, Yeah, sometimes Mo, being in these oh, slow wow. rounds, but ไอ้เหี้ย certainly not so far. No, taste of their own medicine is bitter. But they want to fight this. The paranoia and the flash. Oh, this is beautiful. แพ้ได้เหี้ย It's nothing. แพ้ได้สัต So ว์ well set up. I thought they were dead. โอ้ย But Angel now You by trying to Lung. face into the smoke and play hero. He cannot do it either. What a fumble. I mean, the Seeker just reveals Angel's TP.
Spike planted. at the worst possible time. Showstopper doesn't catch him, but he's overwhelmed. Zipan and Sugetsu now in a 2v4, showing intention to actually commit towards this. Player standing. But it's going to seal the deal. Sugetsu finds a response though. Yeah, it's gonna have to be a 1v4 if he wants to pull this off. You see the reposition from RB heading towards heaven. Just another thing to consider. โอ้ Way แพ้แล้ว too much. Sugetsu falls. DRX continue to march forward. And Mike, I've got to go back to that garage play. We'll see if we get another look at it because ได้ไงวะ there were 3 members in กระสุน it. ซีเน็ตหายไปไหนวะ You think for sure คือมัน you're กองอ at ยู่ least ตรงนั้น gonna อะ I mean, the 3 utility ตัว is absolutely perfect from Navi. เฮ้ย It's just there's too many people to shoot at. He can't find a single one of โอ้ them. โอ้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  I thought he was melting out of his chair, Yeah. man. I ได้ thought ไง he was วะ off the deck. Certainly an opportunity to slip through their fingertips. What the fuck วะ But again, no real time to think it through, no real time to dwell on it. So we march forward, Zipan getting that orb. And that's everything in the inventory for Navi here. Yeah. The question is, you look at their buy, and it's not great. Hey! 2 rifles, 3 pistols, do you ไม่ใช่ invest? Or did they get the Yeah, opportunity to? Yeah. They can find a man advantage potentially, but DRX have been fantastic at recovering from 4v5 positions. Another question altogether with all มึง of ไป the เล่นใน goals ไซต์เถ facing อะ up against กู them. เห็นมึงเล่นบีเมนทีไรโดนทุกที Yeah, a very อ่ะ good position on mid here. DRX maybe ทุก anticipating ที่จ some ริง ๆ นะ pressure back of นั่น the นั่นนั่นนั่น shots. นั่นนั่นใกล้ละใกล้ละชะตามึงเริ่มขาดละ Little damage, Confirmed, though. yeah, but Zester's taking a chunk of damage. It's just so much, actually, there's so much passive info that CNET is getting just because of his position right now. And you wonder here, the flash, they're actually rotating off of the flash. Xiao just got confirmation that there was presence A towards ramps, and they instantly flip back towards B. Buzz is already through with the paranoia, but Zipan's ult keeps them back. He's going to get a second and potentially more. CNET's on the hunt! It was messy, but both connect! B. And now Stax is left alone, having to think through what the heck just happened. How did we get here? CNET with 3 and Navi does 2. A great recovery round from Cena in terms of the confidence as well. And you're right, it's we saw one round where that flash confirming presence or not confirming presence elsewhere on the map on Bind. This time around, Navi don't fall for it. They stick to their guns and pick up 2 huge kills to prevent this side hit. Cena cleaning up with a 3K. The second one was gross. I mean, you deal with the whirling dervish of blades when you've got RB in your face, but DRX stacked up here. Are they looking to pop off this again? Deep flash. Luckily, Angel สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีครับ the thing is too, a couple things here. The one way was missed because of the pressure, and even เล่น if หนึ่ง it ปะ had hit, ไม่ ต ค อ รับ นเช้า already ครับ passed พี่ it. บูม Oi. Angel just bullied out หนึ่ from ง this angle. Has to reposition and try to drop 188ของกูไอ้สัตว์ There's re-smoke behind them as well. Yeah. No real idea of where they are. Still has a paranoia in his back pocket. ขอบคุณครับขอบคุณเซนิสตาครับแล้วก็นาจ้า NPP ของมากครับของมาก Another ครับ example of DRX anticipating some aggression on the ข side อบคุณ of ทุก Navi. ซับสไครต์เลยนะครับ Trailblazer will คือ be เดี๋ยว able พรุ่ง to นี้ไป confirm ทำหลอดมาเอาจริงความตั้งใจพี่อ่ะ sets of shots onto it. คือก่อนหน้านี้ทัวร์นาเมนต์ไทยอ่ะพี่ไปแตะ 1,500 มาละแล้วพี่ก็หายไปทำธุระเรื่องคุณแม่นะครับซับสไครต์มันลดลง พี่อยากตั้งใจสู้อีกสักครั้งหนึ่งพี่อยากให้ซับสไครต์ไม่ถึง 2,000 ทัวร์นาเมนต์เนี้ยพี่ให้คำมั่นสัญญาเลย ถ้าไม่เป็นตายร้ายดีถึงขั้น ICU นะ กูจะมานั่งอยู่ตรงเนี้ยทุกคู่ทุกเวลา Find something like that. They're gonna flip though. And RB's gonna find some space. The spike is there and it instantly falls to the ground. Sugetsu dancing around the cage, finding โอ้ more value. ซุยก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยครับขอบคุณทุกซับสไครต์ครับใครที่ไม่ได้ดูนะใครที่ไม่ได้ซับนะไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้สนับสนุนผม ทุกคนน่ะสนับสนุนพี่ทางใดทางหนึ่งอยู่แล้วหนึ่งก็คือการดูโฆษณาอยู่แล้วแน่นอน And that's what โฆษณาพี่ก็ได้มีรายได้เหมือนกันเอาจริงหมดไปเยอะครับหมดไปเยอะกับเรื่องจัดงานศพของคุณแม่พี่ก็ตกใจเหมือนกันช็อกเหมือนกันครับ 100,000 บาทต่ำๆนะครับก็ช่วยๆกันไปกับพี่ชายแต่พี่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้แม่งเยอะมาก Great hold from Navi nonetheless. And Down A. the
said, Sugetsu comfortable still on site here to deny the TP from Marco from even finding the plant. ธรรมดา Forced the timeout for DRX. เราก็ไม่รู้เลยนะครับเพราะนี่เป็นงานศพแรกที่เราได้ต้องจัดเอง A course และคิด correction ว่าน่าจะ after 5 rounds strung together by DRX. มีพี่ชายด้วยดิ Actually, มีดิ how crazy the Yeah. staying power is from Navi, given the timeline. สู้ๆครับผมรอดู Right, โฆ you ษ think ณา about how they've ขอบคุณครับ managed to keep ขอบคุณ enough ครับ money to stay competitive in ไอ้ this. เหี้ย The fact that they had มัน 5 แปลก ults ๆเว้ย just แต่ก็ได้อยู่ so they สู้ both ๆครับ of รอ those ดู were โฆษ hitting ณา at the exact same time. Because สู้ of those ๆกัน things, ได้ค because รับ of ได้ how ครั well บ it's been handled, they're still in this, given the 5 rounds in a row from DRX. Just a few moments now before returning back into the action. Again, if you missed the first map, I'm so sorry. It was a treat. DRX winning 15-13 on Bind, getting us to this position where Navi find themselves down 1 and perhaps on a quick ticket to the lower bracket. Ultimate's available here for Navi. Neural Theft, the Seekers, and the TP from Angel. พี่ชายหล่อไหมครับ We see a big โอ้ย adjustment พี่ชาย here พี่ for แก่แล้วไอ้ DRX เหี้ย coming out of the timeout. เขาห่างกับพี่ 8-9 ปีเขาน่าจะ Zest back in a position 30 outside A. กว่าแล้วอ้วนทำงานไม่ค่อยดูแลตัวเอง But Navi sticking บ้า to the งาน rules here, at least in terms of แต่ก็หล่อแหละ Sugetsu's แต่น้อยกว่าพี่ utility and Zipan พี่หล่อ alongside อะ it. Bomb grenade out. กินกันไม่ลง But now giving up this fight towards Garage. Yeah, and putting a lot more focus on the V. I don't think they've had two, I mean, maybe other than the pistol where they fully pushed through, but Navi's timing ไอ้เหี้ย is great. Angel in the swing gets the ใคร duelist. ใครอุ้ย Okay, finds a second โว้ as ว well. โว้ว Through the โว้ว same เจ้า spot, โว้ว Marco. เฮ้ยเจ้าเบา Early advantage, one of the first we've really seen from Navi. บุมจะนอนเจ้า Disengage from. โอเคนะ Angel giveth and Angel taketh away. 2-0 ที่เราคุยกันอะ Player Question So, his aggression, and you question why he's first to die so ขอบคุณ often. ครับขอบ And คุณ sometimes it ซับ looks ซับ rough, สไครต์ด้วย but นะ then ผม other มาก times ครับ he's ผมมาก frags. Yeah, take the good with the bad in ถ้าเจ้า situations ทำ like นี้ก็ this. ไม่ได้นอนเลย The timeout seems to ถามได้ไหมครับ แล้วไฟออนที่ตามหาเจอไหมไม่เจอครับสาบศูนย์ Sure, they really had an opportunity to get things going there. Yeah. With 2 kills through the smoke in mid from สาบ Angel. ศูนย์สาบ Yeah, ศูน that's ย์ a good point. Will be เอาจริงไม่ค่อยได้หา in terms of ไม่ได้ตั้งใจหาแบบจริง ๆ จังๆแบบเดินไปหยิบดูตรงนี้นึกตรงไหนได้ก็เดินไปหยิบดูอะไรเงี้ยยังไม่ได้หาแบบจริงจังขนาดนั้น Hold on to this rifle. Get a consolation แต่ก็ at least. ปล่อยไปเถอะมันอยู่ในบ้านเนี่ยแหละพี่คิดว่ายังไงก็อยู่ในบ้านเนี่ยแหละครับ How close you? I mean, 3 technically. ให้เป็น you พระ got the work, เฝ้า got บ้าน kill, ไป and then ปล่อย die. พระ Still 2 off the Seekers though. Yeah. there. I mean, he's a 3800, so still not too much of a concern. Lockdown available now for RB. Had a very เซเปเล็ก slow มี start แข่ง to วัน this ไหน match. ครับ เย้ DRX are planning เหมือน on ไปดูมาถ้าจะไม่ผิด around that old เริ่มเบอร์แล้วน่าจะเป็นคืนวันพุธ ตี 2 วันพฤหัสครับ behind some of these trips. ขอบคุณครับคิมโมกรแล้ว So stacks we were talking อู about โย his economy goes light armor ขอบ Vandal มาก doesn't ครับ buy ผ a ม dog. ซับสไครต์ครับ It's just enough to get him into the round, but you think about the fact that น้ำเนื้อหมดเลี่ยม you're ไอ้เหี้ย looking to entry buzz onto the site. Yeah, he has the ต้อง room, ลงไป but เติมสเบียงแล้ว we'll see how they choose to play around the lack of the Trailblazer. Meanwhile, almost all of Navi's here, Mike. They've got 3 here. CNET is playing in mid, so you can rotate over very quickly. Creeping closer and closer. Meanwhile, it's the same Cypher Cam. It's the same setup. Buzz has gotten through. Looking for the trip, finds it. They're going to invest a lockdown too. They're going to fully send on this. Very late investment in lockdown, and yeah, it's punished by the paint shell. A little bit unconsidered there. Yeah, such an important tool, no longer available. Mako, though, able to clear one out. The paranoia to buy some more time and create space for another. โอ้ What a shot! What a shot Zest is also playing really far off. The turret's still up and he has 2 mollies. อยากดูข้างๆนะ I mean, you're ของ expecting ดีแม่งชอบมาทีหลัง here. ไม่รู้ทำไม I don't know if he's going to find the space. Oh my gosh, he slipped the net, but Mako paranoid still gets him. เจลบอก And ง you ง imagine here, I mean, do เจล they บอก still บอร์ด go? กูยังมันมีประโยชน์ไหมวะ At this point, Ooh. Find a couple of kills. Cena gets one as well, but อู้ time นึกว่าโดน all ไอ้ but เหี้ย elapsed here. เฮ้ย Gosh, if he had hit that Hey! shot. Oh no. เฮ้ย อะไร Oh, I thought. Thought ยิ้ม I ยิ้ม thought ไอสัตว์ as ยิ้ม well. ยิ้ม I thought ยิ้ม you see the smirk on his face in the player cam. That was a sinister ยิ้ม one. มันยิ้ม Last round before the switch.
say, luckily the lockdown being dealt with doesn't result in DRX folding in this round, but consideration was Zipan โอ้ primarily being the person on onside. ยขอบคุณครับ EK ของ Subscribe ใหม่ด้วยครับ What is that? Yeah, same. ชอบรีแอคชั่นในนี่ว่ะ Sometimes you're just ยัก gifted a คิ้ว kill, หลิว yes. ตาอะไรอย่างเงี้ย And it works out. It gets DRX the lead back. It It can stops be. the 3-round swing that Navi had put together. So he gets his position way more committed towards the choke point here. เอา Trailblazer, I think Cat's ไออภิชาติทำไรมึงทำไรอภิชาติ Two shots of the op rattle off. A second flash in towards garage. อภิชาติมึงจะเอาอีกเหรอ Hit towards A. It's a hit มึงจะเอาอีก right คู่เหรอ into the teeth of the defenses of the Cypher, and Zipan's there too. He's already gotten a couple. โอ้สวยเจ้าสวย And he cannot. โอ้ my lord อ้าว And now the op has shown up. How do you get past this? Oh, that wall just barely keeping him alive. Zess is gonna find a lot of room here. อนาคต Spike as well, so he's able to slip อาจ away จะได้เห็น from โค้ด this. บูมไหมไม่ครับไม่ You see the ping on the minimap, actually shout, considering the Maybe possibility of time. being flanked. CNED picking up the slack. Again, Zest actually getting confirmation on the back of the ไม่รู้อะ Trailblazer sound key. Able to find this plant now. Stacks a little bit ยัง disconnected. ไม่รู้อนาคตตัวเองเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะวางแผนไปทางไหนเหมือนกัน Navi funneling towards ถ้า spawn. สมมุติเราไม่ได้สตรีมแล้วเราจะทำอะไรใช่ไหม It's an open plant for him. He แต่ has ตอนนี้ to ก็ play พยายาม this จะ late. สตรีมให้แบบเต็มที่นะครับให้แบบว่า Patience. You still have two flashes. ตอนที่มันยังมีโอกาสที่จะทำได้ ก็ควรจะคว้าสิ่งนั้นไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ Now he can drift deeper. He's actually resetting towards main. Just a tap, just a tease, just Not the bait on- for the not on swing, and Nini CNED Tampere. lands it. And now Sax is too far away. He's too far away. โอ้ He was enough to pull off. ซีเน็ตถูก CNED, ทางว่ะ I can't believe he did it that way. Still lands a shot, but my goodness, what a play. I thought for a moment there, Stacks drifting down mid. He's going to reset towards B main and just throw a little more Mời here misdirection in này that situation. But two กู solo จะไม่ missions ไปเป็น amount พ to นัก nothing. งานเงิน CNED เดือน dissecting that มัน with เป็น the ไปไม่ได้ operator. แล้วไอ้เหี้ยอา And ยุ this felt a little 29 ประสบ desperate การณ์ in the early round towards A. ประสบการณ์ Yes, some early round indicators, sure, but ศูนย์ Navi, but what can DRX get it set up here? Still got plenty of util to work with. สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้เล่นคุณแม่โอ้ Oh, โห he's Sure where got that's stuck. going. Oh no. Get on down there, buddy. He's overwhelmed. Oh, man. Somehow still dropped. แต่พี่รู้สึ I กโอ thought he เค was going แล้ว to ครับ find a window. Skills go trade it back and forth. The 4v3 as you see DRX starting to funnel forward, starting to take Ooh! it back. But Navi hold the line. What? Left alone, and he cannot deliver. เฮีย What a crucial headshot from CNED to Sui deny men the gồm paint chặt shell rồi. being sent into pillar. It would have forced both players and Navi out into the open by the finest of margins. Great flood from DRX initially here. Yeah. I mean, they get Zipan with it looked like no response or even attempted response from Navi coming through, but these deeper positions pay dividends at the end of this round. The cleanup เมื่อ from กี้เหมือนมีคน Sugetsu ถามบัสจะกลับมาท nonetheless. วิตไหม You wonder here too who on the side of Navi is going to come to life Ah, alongside Mati CNED because the Des mentioned it. Ủa, We mẹ did cái too. phút vậy? He played well. Yeah. It just wasn't enough on มันเป็น Vine. เรื่องของลาย He's ลักษณ์อั playing กษ well ร here. บนกระดาษอีกเจ็ดแม่ Same setup again from DRX. Flash over the top. They're going to push this. Sugetsu has so much info. ไอ้เหี้ยฉีกเป้าขั้นสุดอะแต่เพื่อนไม่ยิงอะเจ็ดแม่เพื่อนโคตรเบสเลยไอ้เหี้ย Find the kill, but no real upgrade here. เพื่อนมาช้าจัดอะโอ้ย RB with a nice pluck. Crispy โอ้ย shots. ถ้าโดนอีกนะมึงไอ้เหี้ยไม่เล่นด้วยแล้ว And again, a spot where DRX, they've gotten a couple of kills, but as you เพื่อน mentioned, มาช้า off the เกิน first, เหี้ย no จังหวะเมื่อกี้ real way to upgrade. Nothing really found. No, in most other circumstances, you see this and go, okay, we're able to upgrade a weapon. Now we can fight back on a little bit more of equal footing, but that's just not the case. Zess is nothing more but a ghost, and he's about to swing out into a Guardian, and well, Hang on. or excuse me, a Vandal. Hang on. See if he can pick it up. He's just so paranoid. Mako's got to take some space here. He's got to be a little bit more pacey on this. That Paranoid's going to buy some time. Weapon โอ้ย grab! โอ้ย And it's เหี้ย falling down to a 1v1. Of เล่น course, เหรอลุง Zest with the Vandal, upgraded. Angel in the 1v1, misses on the ว้าว and lands the shot. มั่นใจจัดเจ็ดแม่เปลี่ยนโกดยิงนัดเดียวที่ Again, หัว he giveth and he taketh away.
crispy Yeah, from man, Angel to yeah. close things out, but rifles removed will force the repurchase. Yes, NAVI still pretty healthy in terms of the finances. Great shot from RB here. Steady. Unable to follow up on it though. เดี๋ยว I mean, the confidence to I'm gonna go for the ghost here. The shower impressed too. Yeah. A good start for Navi though, 2 on the board in the second half. Arguably the stronger half from DRX yesterday versus Loud as well. Buzz, the key factor really. I mean, RB had a fantastic performance, yes, but Buzz was absolutely farming. กูภูมิใจในตัวน้องกูอ่ะ See if he can do it again. แม่ Tested a little early. น้องรถบิดครับ Seems like there's more coming on the otherยัง side อยู่ of that. You see the smoke out from Mako to help provide some cover. They're so intent on mid control, and that is a judge. That is a judge, my friends. The Trailblazers not what he wanted to see. That Paranoia is going to buy some space, but he can't go back towards safety because of the nade. Help has arrived though, courtesy of Buzz. I was going to say, I'd be surprised if you still see Navi after the paranoia commit towards that. Already Stacks making moves towards 8. RB been holding down สู้ the ๆครับ board here, but น้องบานาน่า as I say that, Stacks thinking ไม่อยาก otherwise. จะเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อ I mean, now there's no sound cues, especially with King, Zest's King, position here. King, He's going to King. hear anything 30 towards seconds Garage left. and has open sight lines towards mid. Navi going to find themselves a 5v2 potentially on A site. Bomb grenade out. We saw Sugetsu pull off some pretty ridiculous things from the defensive side. โอ้ Here, โอ้ we'll see if โอ้ he โอ้ can do the same. อย่าป้อมยิงหัว Turret to help. Zipan up top. Too many things to consider. Seen at nice Oh. witness. The second after the upgraded เฮีย weapon. 10 seconds. And โอ that's เค enough to get the site. Oh, unless Buzz gets ahead of โอ้ it. โหบัสโว้ว And he wins the round. เฮียวอตเพ พี่ชายผู้คิดว่ามี2-0หรือ2-1ครับ วอตเพ Navi have done enough. 4 HP left on Buzz. I said he was farming yesterday, but that is outrageous. คิดว่าคู่นี้ 2-0 หรือ Look at the time 2-1 it hit. We talked about the game plan yesterday of denying the spike from being planted. Buzz throws everything, 2-1 ครั everything บ to stop the 2-1 spike from going down. 2-1 DRX What a play. Now 2 from the showstopper. สกินแชมเปี้ยนอันใหม่ควรซื้อไหมเขาบอกมีมันไม่ไหวควรซื้อครับด้วยความที่มันเป็นแชมเปี้ยนปีละครั้งแล้วไม่วนกลับมาขายอีก มีข่าวว่าทวีตปิดตัวลงอันนี้ไม่จริง DRX, Mako once again getting challenged. You got to pick a target, bro. It's either the dog or it's CNET. You pick the wrong one. Zipan's already back sight. Buzz had no idea. See if they can reposition though. Angel's really far out. Really far up by himself. Dog spotting him, and yep, Zest from up top. But well handled by Shao. Well handled by Shao. ขอบคุณครับน้องไว Navi's เปอร์ caught ข off อบ guard คุณ this ครั time บ around. No smoke up, nothing for really him to disengage behind. จะ Maybe ชนะ not แบบนี้แหละ anticipating เชื่อผมดิ Navi Yeah, stacked we up know as it, heavily but- behind the Oh, Trailblazers as Jing they with- were, but that's the last time you want to see that. ไม่ชนะหรอก Yeah, you can't make a mistake like that twice. DRX เขาว่ากันว่าราชาแบบส One ปิด enemy He's on an island here as well. Which I don't mind as much, but honestly, it Lacha. feels like the conversation we had around ไร้บัลลังก์ right in the first half, like you get a little comfortable, you get a little cheeky, Ay, and then fue you get detonate. punished, and surely you reconsider. And that seems to be the case. Mako's nowhere near garage right now. สแต็กมันอินอย่างเฮี้ยอะไรขนาดนั้นวะเพื่อนหันไปเจอแม่งต้องมีพลังงานลบ That ไอ้ hurts. เฮี้ย All that spam on the other side of that jump peak. Down to 60 HP. พลังงานลบอย่างเดียวเลยเหรอ Not forcing the issue just yet. มันอาจจะแบบตะโกนแต่มันให้กำลังใจเพื่อนเปล่าพี่ Of course, it's a, DRX stacked up behind this, Doug. yeah, of course, it's a flash through Nah. smoke to set up Angel หน้า to take มัน the ไม่น่า opening พูด peek. คำว่าสู้ Zipan is there close by. You get some info. And really, ๆ by เห็นเขาบอก process กั of นว่าท elimination, วิต you จะ know เท it's not ตี towards เมื่อใน fail. ไทยอุ้ยเฮี้ยไออภิชาติเดี๋ยวกูให้ไอเบฮิมอสตบเลยสัตว์มั่วละเริ่มมั่วละ He's not able to find space, not able to create anything with it. Seekers invested the paranoia out. CNET's able to get through. Oi! But Oi! finds Ui, làm miên space, tỷ. and now he's got the Oh, shot. thế Mới tải đấy But này à? CNET Rất stops lồ. it. A ไม่ตาย second เฮี้ย two เป็นลม found ไป on ได้ the สัตว์ sacks. I CNET's gonna win this round by himself. Come hell or high water. He's getting the round for มันโล Navi. เหรอเมนอะ Spike planted. มันคลิกซ้ายเลยเหรอ
คลิกซ้ายดิ Just nothing for RB to มัน do แรง here. อยู่คลิกซ้ายอะ ไอ้แค่มันไกลนะเมื่อกี้ Stinger in hand has to close the gap somewhere and forced off the initial angle. ไม่เรื่องมันจบไปแล้วเรื่องเทสตรีมเมอร์ในไทยอ่ะมันไม่เกี่ยวทวิตมันไม่ได้ปิดเทสตรีมเมอร์ในไทยคือคนที่มีสัญญาเขาจะไม่ต่อซึ่งมันไม่มีผลกับคนที่ไม่มีสัญญาอยู่แล้วเราไม่ได้เดือดร้อนตรงนั้นครับ That's what I want to know. Yeah. คนที่มีสัญญาก็ Sure, we'll get a look at it รายได้ again. เขาก็ลดลง Flat on the Seeker from what เรา felt ต้อง like 30 ไปดิ้นรน feet กันต่อ away. ไปว่ายังไง Anyone have any speed? แค่นั้นเอง I may have jammed, but Yeah, we're gonna get a look at that one more time. The pass through and what on earth, bro? party's over. I'd be so mad. But again, you know, we talked about Blank it during the and round. Cena, in the face of that, แรงเดียว able to Cena get บ้า the เลย play, really able มึ to งว่า settle พลัง things งานลด down. ไหมล่ะเอา We talked about a ไอ้ crucial เหี้ย ไม่ไหว early แล้ว on from him. ไอ้หันไปเจอมีแต่อะไรไม่รู้เนี่ย Here to เอา deny ยิ้ม the ก็เป็น ยิ้มแล้วนี่ไง posted into the backline of Navi in this execute. เมื่อกี้บอกว่าโอ๊ยเมื่อกี้อยากยืดเส้นยืดสายเฉยๆวะ I would have spelled มันเอาหาย disaster. เพื่อนในเพื่อนเขาขำเลยพี่ดูมาไอ้หน้าไอ้ But they stabilized. มาโกะดิ Navi up 3 เลยอะ on แปะยิ้ม split. เลย The attacking side showing some teeth. They've won 4 of the last 5 rounds, Mike. They're in full control. I even mentioned this as well. DRX is ยิบย่อยไปอีกแล้วใครมีสัญญาบ้างไอ้สัตว์ Yes, ใครจะรู้ ได้ อะ คืบเอาศอก themselves into a comfortable position so far. They have the benefit of the finances. They're walking a tightrope in that regard. About coming on their first ultimate cycle, obviously showstopper used, but a fairly polarizing ส่วนตัว performance กูไม่มี from RB today. Sitting at 4 and 13, he was a hero for DRX yesterday. สัญญามัน I mean, ได้ even เงิ on น the เยอะไม่ใช่ defensive เหรอ side of split, เย you're อะ right. มากมายมหาศาล Two off the lockdown, one off the pits, are two crucial ultimates in terms of the defense overall. Seekers here for stacks, I but mean, everything except for Shao in terms of ultimates on the other side. I was about to say the other side does not look any better. Does not really instill any confidence. 4 ults. เยอะจนแบบพวกมึงคิดไม่ถึง Talked about being a hero yesterday. เยอะ might just เหี้ยอะไร need ขนาดนั้นเย็ดแม่ once again here. It's been Burn out. quiet, but RB's done well to get 1 so far. Still dancing around. The second with the เดี๋ยว turn to ชนะ help. โอ้โห Hero ชีวิต answering the call at least a little bit as Zest and Buzz have shown เดี๋ up ยวช too. นะพี่ดูดิ30 Control of the spike as well. Angel have to pull off a Angel miracleอะไร here ไป to คัด recover this 1v3. ไอ้เป้ายังสั่นอยู่เลย Marco going to be the first one to เอา open มาดิไม่กล้าวัดไอ้เหี้ยแพ้ลุง See the other eyes of DRX trained on this position. Now Marco ลุง ไป ตึงนะ ปุ้ม available. ลุงตึงนะ Speaking of which, เขาเล่นเซฟ อย่าเล่น เขาไม่ต้อง อย่าเล่น ไม่ต้องสู้ครับ ทีมเนี้ยมันเล่นเซฟอยู่แล้ว I mean, he's certainly taking Yeah. his time on this. Roomba, โอ้ the satchel, เป่าเหิน the kill not ตัวก found. ระเด้ง Buzz cleans him up. DRX get to เนี่ย 8. ลุงเล่นอะไรไม่รู้เนี่ยบ้าแล้ว We're here because we're the best. Even คนใน touching ทีม distance บ้านแล้ว still ทีเด็ด for บ้านแล้ว DRX. เฮ้ยลุงเอาหน่อย Certainly not อย่า out ยิ of ง this 8 ตัว race สั just ตว์ yet. So Yeah. RB must have heard me here because he Yeah. stands tall to the challenge here on A site. Eventually falling to CNED, but กูได้กลินแบบสาม unrecoverable at ไม่ that รู้ point. He did what he needed to do. ไปนอนดูโอมเพียงกันคงเลยเนี่ยชิว First time Navi have really shown intention off the rip towards A, especially on one of these buy rounds. ๆโอมเพียงกันคงอ่ะ I can't imagine they're going to do it again anytime soon. Yeah, back towards โอ pressure. เบียนเหรอ โอมเพียง Potentially Zest on the other side of things, but โอมเพียงอาจารย์คง will นี่ eliminate เหรอวะ that เนี่ย possibility. พี่ชอบแนวนี้เหรอ Okay. Easy now. Yeah. Yeah. But I mean, he's come right out of the pit. Does he? Yeah, get he's back in gonna- there? อ๋อชอบกันทั้งนั้นนะ Back in, yeah. ฮาจะตายห่า I wondered here what DRX would do with this because you know there's some presence mid. They got a flash and they heard a dog from the attacking side towards A. But they don't. I mean, they don't fully send. They don't fully rotate A. Well, actually, it's crucial that Zest does get this wall off because Navi have set up สวัสดีครับ เอิร์ธ ไม่ RB's สองใครน้องฟิลครับ เอ็กเซ่ across sight and heaven. And note where the utilities Chào Sài position Valo. to on the other side of the wall. But if they get past it, if they find the timing, ผมเป็นคนซีเรียส that layer's ไม่ตล gone. ก เจ้าชายวันเลย See him staring at it. Go on. มึง Mouse สัง button. เกต Oh, ดิ there you go. เจ้าชายราชาอะไรเงี้ย Paranoia ตัว out of จะ the สั dash ้น forward. The turret has been cleared. RB once again has so much to do. Oh, It oh. knows the Phải showstoppers cái in đấy his hả? face, staring into death.
with not ไอ้ much เหี้ย to โกง do. เก่งไม่มีแล้ ราว ชาเฮียอะไรเนี่ยขอให้เมียยังต้องขย่งเลย The defenses of DRX Yeah, don't previously hold it down, stood so dude. tall, Fine. stood so strong, crumble. Spike planted. เรียบร้อยแบบสาม Another round where DRX opt to hold on to these rifles. Stacks at a 3K, 2200 for RB. Chance here for Marco to pass กิน one แล้วรา across. ชา You don't see either of these players fall now. ควายวาโลอย่างไอ้บัตร Oh, ไปสั้ not น in a situation like โอ้โห this. มาเป็นท่อนเลยดีกว่า ควาย Couple วา members โล of NAVI healthy though, so they could ขับ go on แช the มป์ก็ hunt. แข่งลา And they're trying. They're looking. ตาไป I mean, they're gonna find anybody though with เป็นคนข้างรักครับน้องรถบิดของเรา this little time left. Seen it กลัว still กลัว conscious แย of กกลัว someone นิน sleeping จา on. ไอ้สัตว์กลัวบ้าแบบตัวเองเงี้ยเดี๋ยวมันวิ่งเข้ามาแก้ We are due for one of those, aren't we? We haven't seen that in a while. Not a good one like that. Like the doomsday clock. Yeah. About 6 seconds off for the minute. So with all that, Navi get another again. They just meet with the defenses of DRX, punch him in the mouth, and move forward. Stacks found blind through the wall. Yeah, it didn't really matter. You expect RB to fall there with the showstopper, but Yeah. this might be just about it in terms of full purchases left in the สูง bank เยี่ยว of วะ DRX. เย็ดแม่นาวี Seen it quietly along the way, sitting at 24 and 8. ว่าไงวะ now. แชท That's not bad. But a ผม pedestrian ว่าผมจะลงแล้ว performance. ตอนเนี้ยเพราะพี่บอกว่าสูงบ่อยๆนะพี่เนี่ยไอ้แค่เริ่มหน้าลงละ มึง He's ว่า got ไง the potential วะ for more. พี่พูดหลายรอบแล้วผมว่าน่าจะใช่แล้ววะน่าจะเส้นทางรวยวะเฮีย Threatening Zest and whoop. Showed a little too much leg there. Dashing forward, Buzz threatened. And Cena just looking to do this on his own, and you see how much respect they have to pay. I mean, so much pressure though. You have Yeah. to respect it. Yeah, absolutely. Forced so deep on this A side setup. I mean, Buzz เฮ้ย still trying to hold down. ราชาที่บ้านมีแต่จานเพราะที่บ้านไร้ถ้วย โอ้ my lord ราชา Navi don't necessarily achieve much other than mid control on the back of it. เฮีย Wish there wasn't much เขามี defending. ถ้วยราแชนไง And there's the first down. You still Yeah. have to deal with the other. You จริง still ด้วย have จริ to งด้วย do a zip ถูก line. ถูกถูก Bomb buddy out. A bit of tech there. And the boom bar. ตัวใหญ่นะราแชนอ่ะ Mako waiting โอ้ on the ช่าง other side of ช่าง smoke. มันทำบ้านแล้วอ่ะไอ้เฮีย See Buzz ready to กูยังไม่ได้นอนเลย aid in hand. เออ Zest loves a jumpy. Yeah. He really loves a Yeah, he jumpy. does. 23 seconds left on the clock here, Doug. ว้าย A vintage อะไรอ่ะ ผีหลอก And Angel Angel has ทำอะไรวะ already. The spike is still up in heaven now. 15 seconds left. They're gonna have to pop out, and they're gonna have to do it quickly. เฮียชนะ And ดู Shao ดิ has the ทรง spike, มา and เลย that might be enough. สัตว์ตายหมด Now 10 เฮียเวลา seconds. นิด It's เดียว all on to Buzz. ปั๊บ 85 HP. Snaps on the first. The Oi. second buys time, and Ui. that's gonna be enough. That's it. โอ้โห He ไม่ may ทัน not get the kill, but it's not gonna Yeah. matter. ไม่ไว้ใจเพื่อนไงเรา DRX อ่ะ get the 9. นี่กระสุนหมดเฮียขนลุกเลย Oh, when that clip ran dry on that rifle, bro. And he had to switch to the classic. I almost lost it. หนาววิ่งมันเล่นอะไรของมันวะมันเวลา Shao หมด faced หลาย with รอบ the แล้วนะ dilemma has to come off the plant though. กดดันไง ไอ้เฮีย DRX มี live ตัว to ลั่น fight เสร็จ another เสร็จ day ช for นะ the แล้ว time being. ใช้เวลากดดัน เนี่ยกดดันเลยฟังไม่ทันเลย So close. ไอ้ยี่นี่เจ็บตลอด That's a screenshot right there. ไอ้ Yeah. ยี่นี่เจ็บตลอด Yep. I got you, okay? Operator in hand now for CNET. Still got the Blade Storm. มัน Doesn't มี have ถ้วย Bats to เฟิร์ส fall ไท back ม์เหมือน on. พี่กู I เป feel ล่า like he's เอ้ย had it for เงียบ forever. ดีว่ะ Yeah. ไอ้เฮียทวยมา3 ปีที่แล้ว He's not needed it. กูยังสมเพศอยู่เลยไม่ต้องไปขิงหรอก The Trailblazer setting him up into that more aggressive angle. Procs the dash 2 and DRX once again respecting. เฮ้ย ไม่หลบวะ โอ้ย ไอ้บัส Buzz มึ is งเล่น one มุม away เยี่ย from นี่แฟนทอม Showstopper. นะนะ Gets a kill. มึงกะฆ่าปะเนี่ย หรือเอาข่าวๆอย่างเดียว Something. But Navi looking to pinch through ropes initially here. I mean, Zipan and เฮีย Andrew ซี in a เน็ต position 24 ตาย to 9เหรอ still show presence โอ้ my elsewhere. lord And again, very แต่เหมือ similar นให้ idea ที่ to เหลือ what เข้า we saw ไซ in ด์ the ไปยิง previous ให้หมด round. ก็ชนะ Well, แล้ว this clearance towards Yeah, Garage to didn't confirm good. that actually it's not split เดี๋ยว through เล่น B. สนายเลย Now, information เล่น gain สไนอีกช้ากว่าเดิม favoring ไม่ต้องแง้ม DRX, ไง but Betrayal. Navi are เด็ก poised มันก็เล่นแบบลึก to จัด explode onto A. RB has lockdown, but he's เฮ้ย not reeling a แต่เหมือน comfortable เหมือน spot to drop เหมือน it. เด็กจะโดน With แล้วนะ 45 seconds left. Does he อย่างนี้ dare น่าจะโดน invest นะ it? เด็ก Zipan gets so เอ้า high, and หู he เกือบ gets ไลน์อัพ one. อุ้ย Sensor on อะไร the สูง trade. ๆไอ้เหี้ย CNED โหเมาส์ช้าลากยังไงอ่ะ hand, and there are the blades. I mean, that's the โอ้โห round. แกนี่เก่งวาย Navi
Navi even stalling things แม่ out สูง to จัด find a plant here. สูงปี๊ด Just Buzz and Marco. Still got the paranoia, still got the showstopper, and the paint shells actually. Yeah, and a 2v4? I mean, maybe. Well, okay, yeah, they're going. มาแล้วบัตยิง They สอง found one. The paranoia, the showstopper invested. บัต Buzz weak though, 45 HP. What space can Mako find? He swings out. Too many targets to deal with. The investment ill-advised. Navi map point. Match point. match point ยาวๆครับ Struggle coming out that one as well. Come away with the lockdown, sure. เรามาเบ็ดกันดีกว่า In terms of น้อง weapons, รถบิด definitely going จะ to be feeling อยู่ the หรือ pinch. ไม่อยู่ผมว่า And Navi have been allowed to set up so many times. กูมองว่ามันไม่อ These ยู่ very explosive, committed style, man. 5-man hits. Late in rounds too. In a round where I said DRX, style, man, I feel like man, they're you. winning the information game. Yeah. Committing Long once let again beat to it. this Killjoy setup on A. And like I Man said, guy there, against man. the Ui. and Well, โอ้ well, I จ said บแล้ว Jax likes a jump peek. Ill-advised โอ้ this โห time around. สถิติ DRX โลตัสเล่น 2 แพ้ 2 โอ้ my lord Here. holy shit โอ้ my lord ส fucking ถิติสปินเป็นไง god บ้างพี่ set up from CNET. พี่เอกดีปะ Sid knows what's up. Mm-hmm. สปีดเหรอ Again, the operator also being another โอ้ curveball โห that อ DRX ย่าง have been ตึง ใช่ปะ เล่น struggling to handle, 48 เอ้ย to be honest with เล่น you. ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเล่นทั้งหมดเท่าไหร่ แต่มันชนะ 48 แพ้ 6 What are you gonna do? โอ้โห You พี่ have ดู a ดิ stinger. เห็นปะมันของจริง แต่วันนี้มันได้แปลกๆเลยปะวะ Oh, Cái come gì? on. คิดหรือว่า If you're นา gonna วี go, แม่ง just เล่น go, แปลกวะ man. แล้วมีก็เติม Another jump spot. เชี่ยเหลือ Oh, 30 that วิเพิ่ง paranoia เข้าบอม was so good, but it doesn't matter. นี่เข้าบอม The 45 วิ neural theft and out goes CNET. Buzz with the judge finding one though, 56 ขอบคุณ HP. ครับ It's ทำ not ดี Bucky. ครับสวัสดีครับ Not from that เอ distance. ทู DRX crumble. จบแล้ววะ And RB's left ตี alone. แบบ3เฮีย Holding onto that lockdown Cái for đống what nòn. feels Phần like đi khắp forever. Mochi, phần đi. Never invested. We're ใคร going the ไม่ไหวก็ distance. ไป We're ค going รั to บเอาจริ Lotus. งไม่ต้องฝืนหรอกย้อนหลังมีให้ดูครับ Navi come back swinging. Important too for DRX if they want to pull this thing off, if they want to take the quick trip to the playoffs, they've got to find a way to silence him. And so far, so Hey, good. Pod. Zip and Shao, the only two that remain. Playing on side, and you มัน look ดู at คลิ the ปพี่ mini แป้ง map, นี่ the แหละ rest of กู DRX จำได้ are เลย nowhere เมื่อ near ปี this. ปี I ที่ mean, แล้ว you've มั้ง got หรือ 2 Sax ปีนี่แหละ playing in มันยัง tree. เด็กอยู่ Remaining. And he finds one. เดินเข้ามาอ่ะ You got บู the other ม two playing really far พี่แป้ง back. เขาบอกว่าให้กดซับอะกดตรงไหนอะอยากกดให้เขา Sax falls. อืม Buzz and RB remain. There's an aid, and that, I mean, that will most assuredly secure things. ชอบนักแล Maybe Shao gets an exit. He does get one, that's all it is. RB stays alive, DRX get the ever coveted pistol. ขวัญใจวัยรุ่นนอนกลางวันน่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดน Very นะ pacey towards the other side of the map here, capitalizing on, I guess, noting all that utility invested. And the รุ่น crucial โต one นอน being, กลางวันน่ะ I mean, the paint shell on top of the dart and the fault line confirms the third member of Navi. Sets them up nicely for the flank, but not able to time it right, unfortunately. Yeah. I mean, you imagine if that hits, if that combo hits, that's a brutal way to start the round, but yeah well handled nonetheless. You see the buy from Navi. เพื่อกสุดท้าย Investment on some sheriffs. Before, no less. Yeah. หมดละหมดเดี่ยวหมดแรงละ And some space taken. You see เน both อ two พี่ members ก็ of มานอนกลาง Navi วันละ already taken towards A main. So Angel and Shao very deep on this, but held back by the alarm bot initially, and Marco has found an open up. CNED will fall. Sugetsu and Zipan across towards these sides. Sugetsu โอ้โอ้โอ้ trying มุดมุดมุด to dip his head. มุดละมึงแดกเข้าไประเบิด Retrieve ไอ้ that เหี้ย sheriff. Actually, Zipan forced out into the open by the paint shell. DRX feels like a bit of a formality now. อู้ Yeah, the question is, I mean, how much do you invest in this and how clean do you get out of it? Want it to be as clean ยี่ as พวกกี้ possible นี่ยิง for เช the ลิฟโกง attacking นะ side. เฮ้ยพีกไปยิงดิ So far, decently well done. โอ้โหหน้าพี Don't กไป want to ยิง lose ว่ะ much more. I mean, Navi really talk about requiring miracles just to keep this competitive, just to deal a little bit of เพื่อน damage. ผมไปฝึก There ส are อนป still 2 three จะเอามีด sheriffs in แทง play. กัน Smoke for Angel to swing out, and he falls. โรงเรียนอะไรอ่ะ I thought Buzz was just going to hit the transfer. บางละจันหรือเปล่ามึงดูดีๆดิ I was going to say, dude, need to maybe start backing away here. Sugetsu holding the angle, but Buzz good for the third. We have to remove that risk, and now Shao
Have to potentially just give it up towards the spike. นี่ไงเฮีย 27 ทองแท้ไม่กลัวไฟแต่เดินเหยียบหมด will actually give him the showstopper in the next round. That's actually 2-0 huge. อย่างเร็ว A big tool at their disposal. Yep. I mean, Stack's the only one to bring a pistol into this, so we'll throw him up อ๋อ as the sacrificial lamb in this หมดแล้ว scenario. ว่ะ Well, and you know,หมดก๊อก I mean, แล้ว you'll ว่ะ see it in the แชท assists, but RB did well to flush him out into that situation because if that nano's not there, if that alarm bot's not there, he can perhaps tuck towards waterfall. That kill doesn't go his way, but now showstopper online, as you were mentioning for Buzz, and it's early enough, Mike, where I have no qualms with it being used in this round. You know you're going to get another one back. Depending on how well he continues to farm, you're going to potentially get a second. Feels very okay to invest that here. ตึงว่ะตึงป่ะ See off of that, you have a Guardian, then hands of Stacks, a couple of Bulldogs, and the Phantom in the hands of Buzz. ก็ตึง We were just talking about him. We'll see if they're going to push into this Killjoy setup. You've got turrets, and there it is. There's showstopper. เฮ้ยมีอันติโบนัสลาวเอ้า Oh, and he had no shot. It was never fired. โบนัสที่เป็นโบนัสจริงๆอ่ะ ไม่ยิงอ่ะ DRX still going to be struggling to comfortably find this plant. Yeah, the swing on will come through. Angel ahead of the smoke. Stacks will fall. It seemed like DRX had all the tools that they needed to convert a third to ล้าจัด win จั a ดออก bonus, มา but how quickly things change. Yeah, the noise being made, I mean, they're not concealing any of that. Sorry, kid. And that's another one that falls for Navi. เฮียแล้วมันพูดซอรี่คิดด้วยนะ Flawless fashion would be. เฮียตัวละครเอเจนต์แม่งเหมาะกับมึงว่ะ I mean, just one member is taking damage, Mike. One. And that's Sugetsu. Player standing. Being as well as 2 Bulldogs left. ซอ And it รี่ will be คิ the ด prime gaming flawless from Angel. Cleaning things up. 3 on the round for him. Wow. สวัสดีครับน้อง And เมฆสวัส maybe ดี the ครับ issue being that second satchel from Buzz doesn't clear out the nano swarm. It gets popped. That's what splits the execute potentially. But ซอรี่คิด nobody following through, even towards the right-hand side here and towards Waterfall. Yeah. Because the paranoia is perfect. Yep. And I mean, you mentioned Paranoid it right after the play perfect. too. There was no flood. There was nothing else, right, to fill the space that he had created. มันประชดหรือเปล่าวะพารานอย So เพอร์ perhaps เฟก a missed opportunity for DRX, but not all is lost. You see the buy. It's still great. Still committing to the slider armor strat too for DRX. Buzz is in trouble here. Yes, he is. Yes, he is. But CNED might be in some too. They're going to funnel out. They can't maintain control of A main. เฮียสุว่าด่านนี้กูเพิ่งเคยเห็น The Razors will be traded out, but DRX looking to secure this position. Elsewhere on the map, RB looking for maybe some space in the lurk. โหแต่ยอมรับเลย Spot out เก้า the อี้ครับ turret here. เก้าอี้แล้วก็บอกรองหลังนะฮะ รีวิวให้อีกที ทุกครั้งที่มีงานดึกงานยาวพี่พูด Zest ถึง filling ประ in on a จำนะค little รับ bit of the space that Sax created with ไม่ the ปวด Prowler. หลังเลยนะครับต่อให้นั่งนานขนาด You ไห wonder น here what they He do looks with like that what he space beat because by Mike, they have a Mach couple of Mach options here. They can flip and they can go B. They can commit to go A. Misdirection can abound. That seems to be the case. The one note here is they got the alarm bot too for RB if he เก้า pushes อี้โล through. กาพี่ Heaven is smoked off. Oh, this dart. เขียนอยู่บนหัวกูที่เขียนแหละ It's going gonna to miss, not hurt. do as much damage as you expect, but Yeah. his marker down to 79. To be honest, I expected it to be He the, can lap. the recon dart too. ครับผม But the shock deals a little bit of damage. He keeps They it can now. lap Now DG. invested for them to retake and take the space. Molly to cut off the path for Zest. Oh. There's no way you expect Stacks there. เฮ้ยมันได้ครึ่งไรสัตว์เฮ้ย Pesky play. แปลก But they've gotten it down to 2. Back, Angel back, one with the DRX. volley. The Got the tap half out from as well. Chow. แป Yeah, ลก he ๆเรียบร้อย They're gonna get the last 2 kills and the 2v4 defuse. You're gonna hand ไอ้ it นั่น over โด to นไฟ Chow. ตาย He's ไป gonna หนึ่ง get the Hunter's Fury online too. And this did happen a โอ้ couple of times. ไม่ DRX very comfortable. DRX I mean, I guess very deep positions on a B site post plant, but a number of times the hold on site just absolutely crumbled versus Loud. It's another example here where they win out in a situation. I mean, 2 here. Zest finds one on top of this. An unexpected one. That was a 4v2. Wait, did Zest walk into that? I saw Angel got a kill with the mommy. ลุยไปเลยเหรอ He may Just have. caught it on the end of the replay there. Yeah. May have. You see the buy for DRX. It's not great. They do invest a judge in a bulldog. Nightfall in the hands of Stacks. โอ้ย And intentions towards C. เหมาะรองหลังอะช็อป Note here, there's no alarm bot too to อุ้ย dissuade ส the ตัน push นัน in. ติ
But the เอ orbital สแร่ strike และเป็นตัวที่หลบได้หมด buys เลย space, buys time. ไอ้เหี้ยโอเมน But กับ to catch the stun here, Buzz able เล to สครับ satchel away มี from บัตแท็ that. กมีวาร์ป Deeper investment maybe would have still caught one. เฮ้ยทำไมแฟนไม่โดนวะ They're actually swinging wide onto this. Yeah, Zipan a little further behind it. ใครให้มันพีกวะไอ้เหี้ยถามหน่อย They can fully push through towards C here, but the thing is, yeah, Sugetsu's setup is still here, and he's gotten ahead of it. Buzz is the only one who's through right now. Zipan still has a flash. The lockdown invested in Buzz with the judge. I mean, ill-advised shots through it. Yeah, he's gonna get peppered through that smoke. Never had a shot as Zipan fills out. Gets another two. Oi! And now the Bương! Fury. Zest is dead. He's done. Whoa, well, hang on. Fancy footwork as he tangos around the ult. Stays alive and perhaps gives him a shot at this round. Snakebite not น้ำได้ยินเสียงน้ำไหมเพื่อน drifting further ahead. Now it's just Zest Ooh. trying to recover this. Sugetsu will What find a the freak. headshot to seal the deal. Buzz, Liu yeah, Jung. forced to try and deal with the lockdown. เหมือนดูดไงไม่รู้ Wildly spamming the judge. Doesn't amount to too much though. DRX in a solid position in terms of ultimates here. One off the lockdown, the Viper's Pit and the Nightfall here, but an early timeout called. Yeah, we'll see. Perhaps it's off of, trying to figure out what you want to do with the 3 ults that you were just mentioning. But, Mike, แต่ก็จ่าย I ไป will เอา say, ชัวร์ไว้ก่อน it does ดี seem กว่า like เสีย when it ราว comes นี้ to ครับสำคัญ individual ครับ form, ราวนี้ห้ามเสีย it's early, but they look really crisp on this map. ถ้าราวนี้เสียอา They จ seem จะ really snappy. Sugetsu's playing well. And maybe that's kind of what I'm looking for, is we know what CNET's capable of. We saw it on the first 2 maps, but who else is it, right? Who else is going to fill in behind him? ทานันยู They just look really good right now. ผมซับสไครต์ใหม่ด้วยครับ As well, DRX, at least in terms of the early round, I wouldn't call it throwing just yet. DRX เอาหน่อยอยากได้เมาส์พี่เอ๋ย I mean, in terms of the early round, พี่ definitely เอ๋ย need แจกเหรอ ถ้า DRX ช start นะ applying a little more pressure. They're the ones that are on the back foot behind some of Let's these go. trap plays, and Yeah. whether or not it's further commitment from Buzz maybe towards an opening engagement. Certainly need to play towards that utility being invested on the side of NAVI, and ultimately turn that into an advantage for themselves. วันพุธไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเดียววะ Wait and see what the adjustment is on the backside of ไป the ซิ่งเซ็น timeout. ทรัลลาดพร้าวซะหน่อยไหม Meanwhile, I think that's a fair question to ask on the side of Navi too, because I think every round we've seen so far, they've shown a willingness to scrap early. You think about the pistol, you think about the early A main fight from a couple of rounds ago. I mean, they want to brawl. Be safe. How do DRX handle that? Meanwhile, look at the setup right now towards mid. Angel and CNET just standing right up at the barrier, looking to take some aggressive space. I mean, Angel to shoulder here for contact, Yeah. potentially place CNET in. Bomb buddy out. Early investment of smokes at least. Wondered here too what the plan was with that. I thought maybe they had a player that was close to getting an ult online and they were trying to play around and posture for the orb, But this is slightly awkward with it being the Brimstone. Obviously now you only have 1 smoke towards whatever happens in the late round. You don't have a second controller, you don't have any regeneration. So คนนี้ครับ น้องเจน this is the sort of situation that you're looking for Navi to เว definitely ลา find ที่เรา value ยัง off ไม่ that ตื่นดี utility. กี่โมง yeah, and I believe it was ก็ Brand ปล่อย who ไป mentioned ครับ it on the desk. ตื่น This ตอนไหนมัน exact ก็ตื่น thing, ตอนนั้นอะ right? There's not a whole lot left ไม่ได้ behind กำหนด that. ว่าต้องตื่นตอนนี้ The ไหลยาว positioning, เล the ย investment of that final smoke from Angel has to be pixel perfect. I mean, they've got the read here. There's 3 members of Navi over towards A site. So DRX will commit behind it as well. คลิปหายแล้วโดนรีคอน Buzz. Oh, that Rolling Thunder's gonna cause so many problems. And yeah, they're deafened, but what can Mako find? 1. Looking for the second, nothing found yet. But the spike in a position to be scooped up, but do they know Zipan's there? They're just not gonna push it. They're gonna go to Sugetsu! And Sugetsu with 1. Try to bully him away, try to force him to run and create some space. Where on earth are you going? So guess who's going to catch this? Are you gonna commit? Oh, he commits! 13 seconds left! And Sugetsu, เอาแล้วไม่เอาไอ้ตัวนี้วะ concerned ซุย about what might be behind him, creates a window for Mako ไป to เอา get ตัว the หลัง spike ซะงั้น down. What a chaotic round, Mike. Turret will bodyguard RB though. Put him in a position where he has to actually retreat back towards the door here. Marco completely แล้ว disconnected. โพสต์แพนของ DRX ว่าไง They don't invest the turret to serve as a sentinel, so to speak, on the spike. They drop it B to make sure there's no one flanking around. So they have to face this. First flash turned. Mako trying to decapitate the person, manages to do so. It's all under RB now. เฮ้ย He gets the 1v1. แล้วซีเน็ตวิ่งไปไหน It all's onto CNED.
He's gonna get to half. อู้ RB on his swing and CNED with the snap, but I don't know เว if ลา he's ไม่ gonna ทัน have แล้ว enough ครับ time. It's gonna be so close. Oh, it's gonna be so close, but it's not enough. The Red Bull clutch for DRX. Again, two people dropping down onto lower there. It takes ตัว CNED แชมป์ so much time to wrap back up onto default. Try and get the defuse. DRX flip around in their favor. I mean, just here. Sugetsu so close to catching Marco. I'd love to see if we can get this from King CNED's up. perspective too. No, we're not gonna get King it. up. But you know, you wonder here. I imagine he didn't have a satchel in that situation for him to have to take the long pathing around. พี่รู้ Another situation where a second was all the difference. แต่เพจที่ถูกต้องคืออะไรรู้ไหม Up in the hands of CNED here. ถ้าซีเน็ตจะวิ่งนะครับซุยต้องปิด Trying to แต่ bait ถ้าจะ out the พีค trap play และขึ้นไปกู้ outside on Pan. mound. Like you said though, the operator in hand, CNED is going to tuck himself into a deeper position. สอง One off the condition นี้ showstopper as well. He is rewarded กูพูด with ถูกไหม the kill. Lockdown and the Viper's Pit available for DRX. กูรู้หมดอ่ะกูแข่งมาแชท in a post มึง plant. ไม่ต้องมาสอนกูหรอก And Zest, the tip of the spear. You see how far up he is already. Tucked behind his wall. And a tap at the door. เหรียญฮง Once ฮาว again, ฮา just มา to แว strike ว the Prowler through, and Buzz never left the ground. No investment just yet, but DRX happy to continue forwards. I mean, Navi have such a good setup, though. You know that they're not going to be pushing in and try to flip B. Because of that, you can invest the fault line, the shock darts. You can send 3 towards A. They can drop so much here. You should run. So do we actually see the แข่ง late อบตไม่นับ invest here, stack อบต snappy with the first hit before. Still so much to do, though. I mean, Navi forced to take a step back for just a moment. ขอบคุณครับผมครับ And with that blind kill, actually CNED does get the showstopper up. Inosuke. Nearly actually gets Starby with the second there. Long Going in with crazy. it. The alarm bot there, and it once again never อะไรอะ fires. Zest still able to play in it, though. RB with the first, finally equalizing things. But how much more can they do? Can Navi break their way through what they ไอ้ have? กูอยู่ไหนวะ No, they cannot. ดูเฮียอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ยยังไม่เบื่ออันติไวเปอร์ว่ะ Wow. I mean, it's so unlucky from CNED. So close to finding the second inside the pit with the operator, and then can't get the showstopper off. โอ้โหหยุดมาซีเน็ต Beautiful. ไอ้เฮีย I mean, we've all ทำ been ทรง there, ตะโกนแต่ right? ยิ้ม We've เว้ย all been มัน there. ยังไง It วะ doesn't feel good. But you're right, a brutal situation there for CNED. And the truth is, เอ้ยเมื่อไหร Zest. An อ่ะมึง entirely มาดู different ดิว่ามัน situation. ยัง If สู he's งอยู่ able ไหม to launch off with that มึงว่ามัน showstopper and สูง find ไหม some มัน value, หลัก once ล้าน again, ล้าน we'll have a different conversation. ก็เดี๋ยวรอบหน้าผมลงสูง But DRX, สถิติ once ของ again, นาวี Scrappy สูง managing ทุก to แมตช์ handle what they have. นะฮะสถิตินาวี Managing to handle what Navi are throwing their way. ไอ้เหี้ย They บ้า did ปะวะ invest everything into that เล่นยังไง moment. ให้แม่งสู They งทุกแม invested ป the เลย pit. อะ They ไม่เหนื่อย invested ป่ะ the วะ lockdown. That was a costly round. A มันมอง win, ได้ yes, หลาย but a อย่าง costly มัน one เก่งไง nonetheless. ฝั่งนู้นนำ อ๋อ กูว่าตามมาได้ On อะ the ไร brink เงี้ย of finding another showstopper. แต่ก็มอง แล้วใน ได้อย่างว่า เออ กากไอ้เหี้ย ในขณะที่กูนำมันก็ตามกูเหมือนกัน TP from Marco, I mean, it won Hey, yeah. another round. Usually talk that Yeah, ultimate idea. down, but ก็ขึ้นอยู่กับว่า if you มัน find เกิด around ขึ้ from น it, อันไหน sure. ก่อน Yeah. ใครน Navi other คล้าย than ภาพเดิม Zipan on the Guardian, able to get rifles ตึง on ทุก board. แมป And nothing available for them. 3 away from the Hunter's Fury, 3 off the lockdown. แบบที่แล้วไม่ค่อยสูง Build นะ back towards ถือ that. ว่ารักษาได้ดีอยู่กลาง Another 2 rounds for DRX though to take the lead here nonetheless. 4-3. Car- The score Basically, like no. that. Carry this ำ forward. สำหรับ I mean, มาโล force แลนเท่าไหร่ถึงคู่สู Navi ง into an วะ uncomfortable ๆปิด situation. ปิด Careful here for aggression towards A main. You've got the fault line set up. จริง The haunt is cleared. น่าจะประมาณนั้นแหละ What's ถ้าจะ the ไม่ pen ผิดนะ waiting for? There it is. 2 And เดือน there's the แล้ swing. ว Angel looking to dip on the Giảm second. cao có Drops đẹp không? RB. เฮียเจลไอสัตว์เบาหน่อยเว้ย I เจล mentioned earlier, that's the sort of value you want to see from a smoke early on from Angel. Now, not necessarily as much of an issue. Buzz able to get right ahead of this Killjoy setup though. Will clear a lot of space, and this time around the plant comes through. A 3v4 in the post plant. Not much in the form of utility to secure it, but Buzz actually throws out the paint shell. Paranoia sent as well very early on here, Doug. Very early. You're absolutely right.
The drone has been cleared. Oh, and that's What was once that? again a gifted one, maybe off of a tag from the drone. I believe that was the case. I didn't think the drone made it out of the smoke. Either way, he gets a kill. Buzz playing him close. Buzz, He's got another nade. บัส and he has time. Oh, but he doesn't even get it off. Sugetsu with a massive one. Angel with the second, and once again a subversion of expectations. This time in favor of NAVI. Heroic attempt from Buzz, but unable to find anything further from those 2 kills. Oh, It was, yeah. Too late. It's curious if we'll see another Stacks reaction there for back-to-back rounds. Some BS death from, yeah, we do. see the clench of the jaw at first. That's how you know, man. NAVI will tie it up and now actually take the lead in terms of this ult cycle as well. Yeah. Force DRX down กู to จะกลายร่างไรสัตว์ well, no purchase. Judge a เหมือน sheriff. จะกลายพันธุ์ไงไม่รู้ตอนเนี้ย And it goes to round things out. Sa But tip mo bigger kami. picture-wise, Sugetsu one away from the lockdown. Shao one off the Hunter's Fury. These big ultimates available now for NAVI. There look to อุ้ย find แหลกแหลกอุ้ยอุ้ยโอ้ป้อมยิงตายโหง something โอ้ into ย these โอ้ย sides. It's เยี่ย nothing on the other side of this. อุ้ย No, แต่ไอ้เช้าอันติแม่นจริงว่ะ surprised that they invested the Hunter Fury, but แม่งได้คิวจากอันติเยอะนะเนี่ยไอ้เช้าอ่ะ very well handled. You can see what the intent was for DRX too. A different Viper wall. We hadn't seen that towards B, and then a quick pounce out from Buzz with the Judge. The only weapon that they had in that round. ว่าอยู่จนจบเลยแหละดักโผล่ Yeah, they have no shot in this one. Shock darts too. เอ้ยอ้าวช็อกดาดใส่ตัวเองไปทีนึงไอ้เฮียนั่น CNET cutting everything off well. It's the third time that counts as a Prime Gaming Flawless อา comes เฟ through for NAVI. ลิโอเฮ้ยอาเฟลิโอนี่คุ้นๆเหมือนมันไอตัวในแอลปะไอตัวถือปืนอะ Cementing that lead in terms of this ult cycle as well. Lockdown back in There effect. มันเกลียดนี้ไหม Oh, it was actually the tag on the Hunter's Fury that gives Sugetsu a turret kill as well. Maybe the home stretch of this first half. I mean, a potential here to close this out. An 8-4 advantage. พรุ่งนี้ก็อาจจะพอไหวแต่วันมะรืนนี่กลุ่มพีเปเปอร์เล็กบวก A bit of a คู่ไหว crossroads ไหม if they lose another. It's a different look here again. They threatened aggression B, but they didn't leave anything behind. So Arby's just able to fill back the space. Placing swarm grenade. Right here. They've got the prowlers that they can push up with as well. RB, it took a little while, but he gets one step closer to having that lockdown. Molly's removed from this C-site setup from Sugetsu. So it's just the alarm bot left there. The DRX taking their sweet time with this default. Spike not committed either direction just yet. It's only Shao to hold down the fort towards 8. We'll clear out with the drone here. But it's early. They're ahead of it. Did catch the tag though on Zest. Go get him. What do they do with that info? เปเปอร์เล็กบวก1คู่เป็น3เปเปอร์เล็กกลุ่มน่าจะมีแมป3 It's going to force the hand of ไอ้ DRX เหี้ย into a scrambled ตอนแรก exit กู here. สติแล้วก็ดีๆอยู่อะเจอไอ้เหี้ยเมฆพิมพ์ไปยัดแม่บ้าเลยทีนี้ It's flipped. The map is มันพิ flipped. มพ์เหี้ยอะไรวะ I mean, DRX just played them like puppets, bro. TP will come through, giving them the plant. There they are. Just masterfully handling Navi's strings. มึง Just จะ when they ฆ่า thought กู they ใช่ไหม had a read on the situation, the rugs ฮะ pulled ไอ้ out เม from ฆ under them. เหี้ย But Zip able to get one onto Stacks. Buzz with everything to do. มึงเอาไอ้เหี้ยบวก1ออกไปดิคือเหี้ยแล้วบวก1ไอ้สัตว์เปเปอร์เล็กบวก Do it all by แม่ himself. ตีบวก Arby's มา gonna be scaling forward as well, and Alarmbot deep to cut off any control. But Buzz falls. I mean, they've got him pinched in. Calling my bot. Mike, this is discombobulated. This is messy. He's got to get the kill on an Angel. Oh no. Oh no. It's gone sideways. It goes so horribly sideways. Arby's now just sitting on the other side with no way to make a play. Has to sit back and watch as the round goes by. And DRX play this so well, but Navi able to maintain numbers in that ไอ้เมฆมัน retake. จะบอกว่า One falling so early towards rubble. ไอ้วันที่เปเปอร์เล็กแข่งอ่ะไม่รู้วันไหน And แหละ Navi capitalize. มันมีโอกาส That's เกิด the kill I'm 3 talking แมป about right there. ขึ้น Stacks in a very deep position Hey, to man. cut off this rotation. แล้วมันก็มี3 Buzz คู่ falling after that as well. Enemy remaining. เพราะว่ามันคู่ตึงอะไรงูงี้
ใช่ไหม Buzz had a great position, and you know we've got to talk about RB ว่าแต่ again. บวก 1 คือคุยเลยวะ Not able to get the kill on Angel. It's not had the same sort of impact today No, not at whatsoever. all. Absolutely agree. But somehow, even in the face of that, they find themselves in a fight. Just down 2 rounds in the first half of Lotus. หมดละพลังงานกูหมดละ Or picked up. Rolling Thunder. เจอ here บวก from 1 Japan. ไปยันแม่ Yeah, on the X-ray you can see just what's on the other side. Oh, this looks like Oi! trouble. What's the โห follow-up? ล though? ง Is แหล่ง there จัด anything 5 ตัว behind it? เฮ้ย Is it แฟด just ทำไม that เนี่ย the paranoia and the satchel มึ are งแฟดทำไม beautiful? What เฮ้ a ย disengage. เสือกนี่ Oh, but you're not going to be able to get out of that. Oh my gosh. Orbital strike splits. กำลัง them, จะได้ but แด nobody กแล้ว secures the space in front of it on the side of NAVI. But DRX feeling probably pretty good about that one. Absolutely. That could have been disaster. The thing is, Navi have rotated so many this way. Well, You gotta watch that it's a guy. pretty depressing lockdown. Yeah, that's หายไปแล้วเย็ดแม่กี่เม็ดนะ 8 เม็ดเหรอ And คิวจอย info off of the dart. เจอ E Angel ไป playing in the cut as well. ระเบิดบวกไฟ Control this space outside. B stacks picked off once again. No response found either. DRX shepherd in towards 30 this C seconds site right now. You're running out of time here. If you're gonna flip the map, it's got to be now. And the utility hasn't been cleared. They've โอ้ done ไฟ such a job ตั้ง of ไม่ doing ดี it, เฮีย but they don't มี seem บู to ไม่มา care. โกะยืนครับ Managed to get a couple. หรือมันดีสุดได้แค่ You've นี้วะ got Zest who's cutting off rotations towards B, but the spike has to go down very soon. And you still have so much presence here โอ้ from ย Navi. เจล Just ว่า found จัด that kill. This should open things up. That shock dart. Oh, it didn't bounce. It was a little bit deeper. RB's getting one. A 2v2 somehow. Mako, 85 HP, no armor. The swing out is there, and they try to bully Shao, and they do. They've left Zipan in this. อู้เล่นกันดีจังวะ2 คน How the Yeah, hell have Jin. DRX just flipped that? That is absolute madness. Even with Angel finding the kill onto Zest there, the numbers advantage still for NAVI. I mean, just the pocket. You know, we were talking about RB. And reasonably so, rightfully so. You Hey, mentioned Nick. it. He hasn't played the same way he did มึงหยุดอ yesterday. ธิบายเดี๋ยวนี้เลย Two นะ massive kills in that round. มึงหยุดเดี๋ยว Another นี้เลย 3K for him. Was his signature move ก่อนที่กูจะ yesterday. บ้า I'm confused. He's smiling, but they lost that round. Bomb buddy out. CNED with กลุ่ the มเปเปอร์เล็กบวก showstopper 1 in คู่ play. Green down. ไป Early กลุ่ม aggression เปเปอ too. ร์เล็ก2 คู่ โอ้ Holy fuck man สมองกูมันล้าเหรอวะมันกูโง่หรือมันไม่เข้าใจแล้วว่าตอนนี้มัน That's a แบบ big pick. ฟักโต๊ดไปแล้ววะ DRX, so they try and explode on the back of this. Yes, they do. The showstopper doesn't land, but Stacks will find the kill on Shao. So well handled. The swing out. I mean, DRX have played this perfectly. The problem is, though, Mike, we've said this before, and Navi somehow find a way to Houdini their way into the round. เลย That 2v5 though. สรุปเปเปอร์เล็กมึงแข่งกี่รอบเนี่ย Zipan ahead of บวก things. 1 คู่เป Ahead เปอร์เล็ก of the nice 2 อะไร ahead โอ้ of the first. Clothesline, though, not able to find much more as DRX and Navi are tied at 6 apiece at half. And see if that's the case here. Which was strange because I want to come back to something Josh mentioned, which is, you know, a number of times DRX being forced into, you know, clutch situations to close out rounds. But their แข่ง recovery 3 คู่ factor เหรอ yesterday แชท was, I mean, nothing short ว of อนอ amazing Yeah. in terms of losing out first bloods and แม่ง still เอ้ยพิมพ์มาตั้ง converting นาน 4v5s or แข่ง trading them 3 คู่เหรอ back. แชทพิมพ์เต็มหมด พอคำว่าวันนี้แม่งย่อ Situations was just stupid. บวก 1 ทำไมวะ กระเทือนแน่ เฮ้ย ย ยันแม่กูหงุดหงิดกันทุกเรื่องไปหมดแล้ววะ But that just hasn't been the exact same. เหี้ยเซลล์สมองกูจะระเบิด More of a dogfight. เหี้ย Very cautious, tentative approach here from Navi and the pistol. Another 20 seconds on the recon, but เห็นแล้วมันจี๊ดว่ะ the spike slowly making its way across towards C. Marco and RB will have their hands full here with all 5 members of Navi. Which is interesting here too. You expect Killjoy's utility to be set up here, and you don't have the same tools to clear that out ไอ้เมฆ on C in a ไอ้ pistol เมฆ round. เดี๋ยวกูส่งไอ้เมฆไปปราบไอ้เมฆมึงไปคุยกับมันดิ Meanwhile, there's so much space that ไอ้ DRX เหี้ย are taking towards ไอ้ A. ตัวย่อ They เนี่ย just smoked off เดี๋ยว the มึงเจอ turret, บวก 1 น้องเมฆ but they're กู gonna ไอ้ commit สั to ต the ว์ C site. Both nano เวียน swarms ยาว have been used, and they're not going to be able บ to อก get เล through. ย ไป 20 นอนบู seconds. ม เออ And they're ไป past แน่ the จบ turret. นี่กูไปแน่ They're behind this already. Sugetsu seems aware of it though. It was smoked off at first. You see the first few sheriff shots เหี้ย go wide. The spike finally seems like it's going to go down, but DRX โอ้ย right back.
เป้าเหินจุง He's not gonna have time. He's well out of reach. เอาบอมตกข้างล่าง Wow. A few things at play here. Again, the Killjoy setup made it to where they could not make it through, and then there was so much aggression from DRX towards A. They smoke off the turret, they take the space. Navi had no options, Mike. I mean, Sugetsu was still aware of that. The fact that he's even still checking. RB finds one with a ping ไอ้เหี้ยดู on เก the มอย่างเดียว map. มันก็ปกติดีแหละ Yeah, I mean, the spike dropping down underneath. I'm not sure if it was initially dropped ไอ้เหี้ย there, but ตั้งแต่เยี่ยเมฆตื่นมา Navi เลอ almost เลย sitting watching that round pass them by. เย้ดีนะไอ้เมฆมึงมาตอนหลังๆถ้ามาตั้งแต่ต้นสตรีมแบบกูบ้าแน่ Yes, but seen it pinged up, revealed, forced back, and actually the C's invested behind it. Angel getting a little curious here. Yeah, back in the scene of crime. First one cleared. Turret still up, nothing but a warning shot. I like this too. They leave CNET here, loud on the rotate out, but they leave a trap. The question is, does the trap get challenged? 10 โมงยังมี10 โมงยังมี10 โมง Oh, it's not a trap anymore. He's made his presence very clear. กว่าจะล้างหน้า This is ล้าง actually ตาแปรงฟัน I โอ้ really like this from Navi, just because of the presence that they've shown. One alarm bot has been cleared. A nano, or excuse me, a molly has been used by Zest. He has none of that left. So you're seeing them slowly draw some of that utility out. Buzz at least gets information on this jump peak early enough that Stacks should be able to beat the rest of Navi. คือจนตอนนี้กูยังไม่เข้าใจที่มันสื่อนะ Reconfirm ไอ้ at สิ่งที่ least กู on the พิมพ์ไป second อะ jump peak. คือมันเป็นสิ่งที่แบบ Paranoia to slow things กู down เห็น as มา well. ในกลุ่ม Yeah, ว่า but once ว่ามัน ahead of เป็น it, กู Buzz คู่ on the เฉย swing. Stacks ๆ there เลยตีความ popping ไปเอ through งอ the ย่างนั้นเลย smokes. Well done by DRX. Shao's by himself and somehow manages to sidestep the satchel and never goes off. Gets a kill, upgrades a weapon to 1v3. เอ้า Well, it landed on him. มันก็ตั้งอยู่ของมันดีๆตรงนั้นอะ The plant, the secondary objective at least. Shao 50 มึงลืมตัวหรือเป in ล่า hand. And finding anything else, no. Death will seal the deal. 3 left standing, 3 rifles maintained, Doug. อ๋อติดตัว He's the only one who took armor damage there too. ไอ้คิดว่าแฟกติดตัว Who also, importantly, was the one who got the defuse, who's just now 4 points away, halfway to having his lockdown online on defense. ไอ้ดีที่ใช้แข่งมีสกินหมดเลยใช่ค Buzz รับ and Stacks with great progress as well. สักกระเบือยันเรือรบ Stacks again, the only one to bring a pistol into this round. Want to find a couple of kills. NAVI playing it slow in the second also. See if that trend does continue into the buy rounds as well. And one thing, I mean, for DRX just a particular Stacks' utility was absolutely flawless on the fade. See if DRX have any other trap plays set up. Heavy presence outside B here. Stacks กู revealing ขอ there's a โกะทรง guard. หน้าม้ากลับมาได้ไหมวะ But concealing that there's more than one as far as personnel goes. We're set up for the paranoia here, actually. รู้สึกโกะแสกแล้วมันไม่โดนใจกูสักเท่าไหร่วะ What's on the other side, right? Got the spike. They're considering it. They're already ahead of the smoke and the Prowler, confirming there's no one there. So DRX on the move, Zest feeling some of the pressure, having to take a step back, try to bide some time. Stay alive for the rest of them to show up. I mean, Zenith's already through and Angel's already gotten a kill. Oh, but he doesn't find anything. They've somehow managed to keep them back at least for a little bit. They're going to bonus them, Mike. Stacks and RB are up. Never mind, I jinxed him. It's RB by himself. ชนะได้นะ เลือดน้อยคู่นะเอ้ยเลือดน้อยหนึ่ง Doable for RB. และ RB กำลังมาด้วยช่วงเนี้ยรอรีคอนเปล่า มีเวลาไหม Hero of DRX once again. ไม่รอครับเล่นเลย Shao เรียบร้อยอู้ I don't know if Sugetsu was going to swing onto that there. I wasn't sure either. The last second will find the headshot, but 4 เลือดน้อยทำไม rifles มันยิง removed เร็ว for จัง NAVI. DRX probably feeling pretty good about themselves there in terms of a round 3 performance. Stacks nearly getting it done with the Guardian initially here. Yeah. Yeah. I mean, เฮ้ยโขกกันมั้งน่ะไอ้เหี้ยแตกไหมแตกเทคพอต That งาน looked นี้ like เทค maybe พอต a เกียร์ tech force. Yeah. อะไรไม่รู้หลุด Stacks has ripped something out. เยี่ยนี่ก็โยกแรงเกิน All good. นั่น Plugged it back in.
clock's not moving. เหี้ยเวลาหยุดเลยสัตว์ It's not, is it? โอเคเดินละ Now it is. Here we go. Okay. I get a little worried. Crisis averted. เกือบละเกือบละ Nonetheless, แม่ง Navi เกือบ with the ละ plant on the back of it. เหี้ยเบาๆหน่อยแตกเบาๆหน่อยกูจะรีบไปนอน Fury available, one off the lockdown, one off the orbital strike as well. So เหี้ยนี่ key ultimates available โอเวอร์เกินนี่เหี้ย potentially in this round for Navi. Lockdown going to be the first objective. What do they do with it? They're just going to funnel out onto C, and they're going to do so quickly. Buzz dropping a nade. I mean, but the dart, he's lit up. ไม่ตายโอ้ย Oh, they're going to funnel behind it. They flood out onto the site. เฮ้ย Just when you thought Navi had control, DRX โดน punch รีค back. อนโดนสตันโดนไฟบีทไล่ It's crazy that Navi don't get a เอามัน single ไม่ลง kill in that exchange as well. Nothing. Us nearly caught เหี้ย with มัน the ห้อย shock เหี้ยอะไร dart. วะ 20 HP, หลวงปู่โต๊ะปะเนี่ย but still standing จากพี่เอ็มหัดเทพ and in firm control of this spike now. Navi just going to sit behind their smoke, hope for somebody to overpeak. They're going to have to do it 2 or 3 times just to get on equal footing. I mean, Stacks just went from almost tech pausing the series to potentially winning the round with that เหี้ย nightfall. เปเปอร์เล็กบวกหนึ่ง I'm sure we'll get another look at it here at the 30 end of the seconds round, left. but that nightfall and the pounce behind it from DRX was just so decisive. Even there initially, Navi feeling as if this was going to be the lighter side of the DRX defense. Happy to just almost brute force their way onto site. 10 Or at least seconds try. left. No recovery comes through. It'll be the 9th for DRX. Is CNEG going to be able to purchase something behind this? Is Iban only going to carry a Guardian across? Throws the finances off kilter here for Navi, Doug. โอ้อัลลาคี Well, that's how that happened, yeah. อัลลาคีมาเฟน Buzz's drive-by was nice, but he lined 2 up there in the choke point. 17 and 8 still. You know, we talked about RB at halftime and how he was starting to come back to life. He was starting to get it back together. Still top fragging. Yeah, I really. Certainly That not where margin you for want error becomes smaller and smaller, Doug. อ่ะ So we'll see again what they choose to do with the อย่าหาว่ากู finances. ซุยเฮีย Or in some instances, กู you know. บอกแล้วบทความนี้อันตราย แม่งเหมือนรูปนรกอ่ะ Was that a ball? พรุ่งนี้ก็อาจจะพอไหว Didn't catch it. เอ้าไปไหนละ That was a balloon. Thank you. Thank you. Thank มัน you. ไปไหนละแต่วันมาลืน แม่งเอามาลืน It's มา a ด้วย bulldog, a guardian, and a ไอ้ vandal. เหี้ยมาลืนนี่คือวันไหนวะเนี่ย So กลุ่ม some, เปเปอร์เล็กบวกหนึ่ง some คู่ bite, but still กลุ่ม plenty เปเปอร์เล็ก left บว over กหนึ่ง for this คู่ round. เป็นสาม Meanwhile, in a กู corral, นับยังไงบวกหนึ่งก็ได้สอง once again. We saw a number of variations of this as well. เย็ดแร่ Previously, บอกเลย from DRX, very บท quickly ความนี้ collapsed แม่ง it พี back กี้ towards เฮีย C-site here, leaving Marco posted up. And Navi actually gathered outside B. There could be a problem because RB's lockdown could be huge in terms of a B-site retake here, Doug. Buzz with no satchels. I thought he might go. If there was Em something lông with the ản prowl or được, something em with lông the ản được. C's. No investment yet. ไอ้เหี้ยแร่ Look at RB's adjustment on the utility as well. It's actually towards backside and towards stairs. With how good of a job of Navi have done of clearing some of that early on, of just peeking out, clearing one of the nanos. Not necessarily going to be a factor here. This Navi group outside A now. 40 seconds left on the clock. คือเปเปอร์เล็กมันแข่งตีสองแล้วมันก็มีแข่งอีกทีอีกคู่หนึ่งเหรอใช่ไหมถูกต้องไหมถ้าเป็นเล็กมันชนะ Second here. Early enough as well. อย่างนี้เหรอ Potentially dig his heels in here. Mako's so far ahead. That flash was just too much for him to deal with.
He's going for this. Oh Wait. my gosh, he still got the kill on the CNET. What? Somehow will equalize โดนได้ the ไง head วะ count. The lockdown will clear sight. NAVI will be able to get a comfortable plant. Whoa, Orbital that's strike as well. Angel going to follow up on this. I love that too. So deep, set the line of scrimmage further ดีไป back. ดีไปดีไปเจ้า Force them ดี to ไปเพื่อน invest utility to take space that they should เบาลง normally หน่อย have. ปากแม่งเลยละกัน แล้วอันติที่มึง Problem being as well, ใช้ไป disconnected Shadow. Oh. He's going to invest the Hunter's Fury here Oh. with the lockdown instead. โอ้โห And actually it's going to pay ใครดูให้มันทางนี้มีใครดูให้มันไหม I mean, DRX are still rolling behind it. Stacks, he gets a second นี่เห็น chance. สภาพตูดไอ้บีมใหญ่ๆห้อยลงมาจากเชือกไอ้สัตว์ So disconnected, so far back. 25 HP, nothing but a Oh. classic. So gets with everything to do and nothing GG. found. All on to Xiao now. Tries to swing one with the classic. The second maybe connects, but it's not gonna matter. DRX with a 3-round lead. มึงว่ากูคมไหมล่ะ And the ไอ้เหี้ย dilemma. ที่มันแบนกูอ่ะมันมีสาเหตุเว้ยเพราะกู It's ค NAVI ม just แบบ not นี้ feeling ไง comfortable about the weaponry maybe or the เหี้ย HP กูคม bars. กิ๊บ I feel as if they can disconnect, get back outside of tree and wait out the พี่เมา lockdown. เปล่าวะ Again, it'sกินเหล้าปะ very เนี่ย awkward to have to fight โอ back เคถ้า into เป็น tree. ตำรวจ You ตำรวจ can see จับ that อะไรกัน space แม่ลากเข้า situation. คุกแล้วขับรถอยู่ I อะ think on ไอ้ the พูด other อย่าง side นี้ too, DRX so confident to ไอ้ take เหี้ย the พูดไป fight. เรื่อย Right, once the lockdown goes down, they're just gonna Bye, flood guy, behind let me it, go. regardless of what's on the other side. Could see a clash here actually. ไม่ใช่ And many of these, ไม่ใช่แบน the เกม haunt โอ้ยไอ is เด็ก the น้อยนี่ไม่รู้ distraction เรื่อง for อะไร Buzz to ไอ้ get ไอ้ the เมฆ kill จัด on การ the นี่ CNET, and he gets a second. The spike is down, but there's not enough to follow up. I don't think. Did they seize that? Yeah, Xiao was stuck. What is that Oh. adjustment from Xiao? Finds the Prowler and ทำไม a อะ headshot onto Buzz. Brings it back to a 3v2 in favor of NAVI. This is one of the rounds where actually there isn't a paint shell or a snake bite invested towards the typical positions here. And NAVI capitalize. Just noted บุ here. กหนึ่งบุกหนึ่งเว้ยบุกหนึ่งทั้งทัวร์เว้ย Positioned outside B, not necessarily in a อย่า position พรุ่งนี้ to เฟติกบุกหนึ่งเว้ยไอ้สัตว์ support EDG this. บุกหนึ่ง No, just hanging out and watching, waiting. I mean, it could be. He's ahead of the alarm bot, so if NAVI do actually execute onto B, there's a chance for him to backstab. That might be the case. He's getting played in here, Doug. เอ้าไม่รู้ตำแหน่ง RB See, that wall goes up อ from ย่างนี้ Zest. หลอมๆดิ RB, นี่ He อ่ะ drops the wall for him. well done. Very แล้ววาง well เป้ารอ done. ไม่ More พลาด to be เอ้า done. More to be found. แล้วไม่เป้า Zest is วาง left ตรงนั้น alone ก็ in a ดีอยู่แล้ว แม่งเสือกก้มลงไป against จะยิง all ตัว odds วาง as อีก the ที spike runs further away. Wisely too from Navi, not having to deal with any of the wall or any other utility that's be there. Just remove that element entirely. Zest พี tags คู่ a มาดิ high low, นั่ง way สู้เลย too much to deal with นั่ง here, สู้เลย surely. มึงสองคนน่ะ But they've given him 1v1. โดนพิษไล่เอ้าแล้วไปพีคข้างบนคู่ไลน์อัพนะ Zest has a shot at this. It's small, and it is not enough. เฮียแม่งเล่นยังไงให้มันเหมือน Navi แบบ get to 8. ได้เปรียบวะเซฟแม่งทำแม่งเล่นจนทำให้ตัวเองได้เปรียบอะ That only amounts to one kill. แบบมันเหลือ He's 2 คน traded แต่ว่า out. เมื่อกี้เป็น Of วัน course, ไป he วัน can't อยู่นะ disengage from that position. So Buzz does actually spot Cena on the cross. And initially, everything goes right for DRX. I ไอ้เหี้ย mean, ทำไมกูเห็นแต่ตูดไอ้บิมวะไอ้เหี้ย that adjustment. เมื่อกี้ก็ตูดบิมอีกอะ Beautiful shout. ว้าชี้บายละมา Overzealous to secure that round, find further kills from DRX. Unfortunately, gives Navi a play back in. Yeah. And I feel like that's been the story of the entire series, Mike. Is pull back and forth just when it seems like the team has control. That's just not the case. And 8 is good though to deal a little bit of damage. อย่าดูเอเมนดิเสียไม่ได้จริงนะจ่ายทุกอย่างที่มีเย็ดแม่เพื่อเอาเอเมน Not much. แต่เขาไม่มาเล่นด้วยครับ Spike currently not in hand. Sugetsu getting the orb เสีย mid. เนี่ยเสียบัตแพ็กโอ้เสียแฟดโอ้โห I mean, Sugetsu's still Yes, pretty yeah, far yeah, off bye. the lockdown here. สำหรับเอเมนเดี๋ยวเขาวิ่งมาจ่ายโดนเอาคืนได้หมดเลย Thunder Cena 2 off the showstopper. อันเดียวนั่น Maybe just wanted to deny None. that orb. ไอ้เหี้ยทำไมไม่เป็นห่วยวะยัดแม่รวยไปแล้วเนี่ย Here. Tucks behind the wall. He has some cover there. เฮ้อ I mean, do you pounce off of this? ไอ้เหี้ย Marco at least will be within earshot. Stacks considering joining him, but Navi don't actually follow through. โอ้โหพอได้เอล็อบบี้ปุ๊บอยู่ได้แต่ในไซส์กดดันเลยเรียกเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน Remember, RB had managed to ไม่รู้ข่าวไม่รู้เหี้ยอะไรเลย Playing to cut off any และโยกครับ option through door. นาวีบอกโยกมาละเพื่อน เพราะเรากดดัน RB เอ will มัน be เสร็จเรียบ called ร้อยแล้ว upon once again. แล้วเนทเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วอาร์บีเล่นฉลาดเล่นใกล้เลย He goes from up RB top, and RB's able to swing around, drop him. ไอ้เหี้ยสายป่านเวอร์เกินเพื่อน
ซุย Answered the call for ซุย one. โอ้โห So you get to there. Oh, you can tell Buzz was suspecting where the play was coming. 13 seconds left. Spike planted. Zipan has the rolling thunder, and there it is. It's going to push a couple of members back, but it seems like DRX may have found a swap right through it. The Haunt finding info, finding value. It's Buzz getting one. Shao with the shock darts. It's just a tap out onto Spike, a 2v2 now. Sagetsu's still there. They've got him corralled in. DRX surrounded. โอ้ย They've already gotten it to happen. เชี่ยเล่นกับ Swing from ทัมมิ่ง Shao ครับ and เช้า delivers. เล่นดีจัดโคตรนิ่งบอกเลย คือซุยอ่ะโดนตัดไปจาก Definitely doesn't feel comfortable, but เพลแล้วนะ เพราะว่าเขาวางปิด แล้วก็ปิดมุมซุยมาเล่น เหลือแค่เช้าคนเดียวแล้วที่จะกู้สถานการณ์นี้ได้ เช้าแม่งดึงจนไอ้ย่าสแต็กหันน่ะ feels as if he can't retreat คิดว่าอ away อก from ทาง that นู้นน่ะ position. แม่งดึงทามมิ่งดีจัด NAVI bring it within one round เฮ้ย now. We'll force a มึง timeout ต้อง for เป็นอะไร DRX. กับไอซีเน็ตแน่ For ๆ dramatic ไม่น้องก็ญาติแหละ Yeah. Well, ง่วงไหมอาบู Back into the action we go. รออะไรครับ Buzz has really come to life here. แน่นอน 22 and 15 currently. แต่ขอบคุณน้องเมฆครับ มาสร้างสีสันได้ดี You mentioned some of the ults that are up and available in play. ได้ตื่น They've ได้ invested ตื่ a น bit อยู่ here, Mike. 2 Bulldogs, no armor on เฮ้ย Zest. ผมครับพิมมี่ขอบ Or คุณ excuse me, 5 on เดือนครับ Mako. 5 เดือนแล้ It's ว messy. It's choppy. NAVI looking to throw a curveball potentially here towards a B-side execute. Satchel out. I haven't seen much of that. No, they do follow through. โค้ด They've แพนไป got so much space for free. I guess why not? Are they going to try to flood again off the paranoia? Yeah, that seems to be the case. They have the Haunt there too to provide some cover to get some โอ้โห info. ว้าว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  Looks like ว้าว they're going to get eco unless Mod, and mod. Sugetsu can do something about it. Weapons upgraded for the defense. And there's really nothing that they can do. They're going to have to flood behind the flash. อู้ Jax is already เย็ด got it. แร่ Mako with the เฮ้ย 3K เอฟเอลมันสูงเงี้ to ยวะ get DRX รอ 11. อะไรอ่ะไอ้เหี้ยสูงทุกแมปไอ้เหี้ยเว้ยรอบหน้ากูลงแล้ว Heroic scenes from เอ้ the ยไอ้โกะ controller ไม่ร yet วย โกะ again. โกะมันเขินเหรอวะ มันเขินในสิ่งที่มันทำ He's laughing about it. เหี้ย DRX Talked เล่น about ดี earlier, มากเลยเว้ย DRX looking จังหวะ lethal ที่ in แบบ the thrifties. รีเทคเร็วอ่ะ Looking กด even ดัน more เขามาก ferocious ๆ เลย in เว้ย some of the rounds where they're เล่นดีจริง at a great disadvantage. This one, every crucial kill comes through for DRX. Zipan and Sugetsu on the wrong side of B side for them to be the last two standing. เล่นดีชิบหายเลย จังหวะเข้าเร็วอ่ะ คุยกัน Can't ดี help but call into question ซ้อนกันดี the option to go B here. King. Such a chaotic sight. And it's not well navigated. และเสีย DRX ราว with นี้ the จบ 2 เลย round ครับ lead, นาวี 3 ultimates, and the other 2 are just the pip away, Mike. I was going to say, we weren't far off. One of those rounds where nearly That's all, everything is available. 13 So gets 9 one ค off รับ the lockdown on the other side. Zipan, obviously nowhere near the Rolling Thunder, but tag off the drone. Zest will get tagged on the first Hunter's Fury, able to escape the others though. เหี้ยเกือบลากมาโดน Does ไอ้ he โก throw the บอก pit down here to secure? He does. Once hits the panic button, so Navi drawing out an ultimate very early on, Bring them down. but potentially removing A in terms of an option here. Gonna hit B side once again. And it's going to be empty. Unless CNET scales up, that showstopper, yeah, it's going to get some space and it's going to buy some time, but it's not going to get much else. And you can't help but bring back to memory what we เล่น just เร็ว saw อี in ก the แล้ว previous round. This time with the paranoia, this time with the ult, and this time the kill. But มาอีกแล้วมาเร็วอีกแล้วครับ to Bay for อะไร now, วะเนี่ย Mako should have a chance to rotate through, create some space, DRX cause some problems. แกชอบมาแบบนี้ตลอดครับ Zest is also there, but you see, He CNET phở. ready for it. He's waiting. ที่เผลอและเซต Zest is so โอ้ weak, โห not able to get anything with it. สูงปี๊ด ยังไง 4v2 ก็ and สูงครับ นาวีการันตี Yeah. แตะสูง Neither แน่ team willing to relent at all. สูงปี๊ด
Navi will find double digits here. I mean, Zipan should be able to find an upgrade somewhere. You look at what's left. I mean, Stacks and Marco are very healthy in terms of the finances. We'll be able to เย็ดแม่คอมมานด์สายแข่งแชมเปี้ยนทัวร์2023มาสเตอร์โตเกียวลงแหล่งจัดอะเนี่ยภูมิใจในดาบช่องกูทุกตัวชื่นชมครับ By falling, we'll get the lockdown here. Obviously, Hunter's Fury invested and Orbital Strike invested มาส here. เตอร์โตเกียว Really seen Ed and Zipan in a position to deal with that lockdown potentially. We do see it invested. Wow. Yeah, I mean, Yeah. Buzz just a little slow to react to Shao running up on him, trying to charge down the showstopper. But beyond that, Navi finding all the kills they needed to secure B ตั้งแต่ site. ดูซ้ายบนแล้ว Find the plant nonetheless. ไอ้เหี้ยโอเว่นนี่แม่งไม่น่าเป็นดาบ Oh, ที่สุดละ 22nd round on the books. มันมีความมันมีคุณสมบัติเดียวที่เป็นได้คือทนมือทนตีนแค่นั้นนะครับ Lockdown, Mako's ult. Shigetsuคุณสมบัติ has เดียว his เลย two. มึนเหี้ยอะไรขนาดนั้น You saw Shao lining up for this in the previous round. Ultimately opted to go for the drone. Got that tag on his S that drew out the Hunter's Fury. This time a bit more patient. ไอ้เหี้ยไม่โอบีโอเคอยู่ไอ้เหี้ยโอเว่นกับไอ้เหี้ยสาธิตนี่คือหนักจัดเลยวะ Back towards tree. แม่คัดมาแต่ละตัวคุณภาพทั้งนั้น Position to slow things down. Stacks already here to provide some support. Oh, Zest. Dancing with death here, but nobody from Navi actually progressing through the wall. Or picked up from Zipan there, now 3 points มีทุก away รายการนะ from the Rolling Thunder. Handle's been broken in Mako. เช็คไหม Has to be แต่มึงจะเดินผ่านไป Now has ซื่อ to ๆไม่ได้นะ respect โดนนะ what's on the other side. เดินปาน No swing. On the seas. Mako patient. เรียบร้อ Gets the first. ย Looking to control the spam on the second. Not อุ้ able ย to connect, but โอ้โห Zest, what? 30 seconds left. Through the box, lands it onto Zipan. And now Lockdown drop Yeah, a second trade-off one. lockdowns. Yeah, Venn diagramming the site. Leaving a 2v2 Stacks with the Nightfall. To confirm where they're เฮ้ยรู้ going. ว่าไป A เย็ดแร่ The silence They've read definitely. it well. Yeah. I mean, they're ahead of it. Yeah, the alarm bot is there, but Stacks is going to get a chance to make the อู้ play. เช้า He's gotten it down to 1. He's going to have to get the spike down very quickly, and that's going to force RB to go quickly. It forces him to go fast, but no. Plant giving up. RB on the โอ้ street. He's there, เรียบ and he ร้อย lands the shots. DRX โอ้ in series point. DRX ครับผม The patience pays off. What a crazy round. Absolute madness. DRX still get ahead of it. เฮ้ย It's เขิน RB ขึ้น to กล้อง secure. โอ้โหแต่เช้า Stacks is จังหวะนี้ caught มัน off ให้ guard. หัวได้ไงวะถือสติสตังค์มันยังดีอยู่ Navi นะ still healthy in terms of the purchase. DRX also, but all of those ultimates now have dwindled. สติสตังค์มันยังดีอยู่นะเช้า Can Navi hold on? 22 Force another overtime. I mean, ults are kind of close, but not really going to be the case. And look at the aggression from DRX. They invested the paranoia, the haunt, the double satchel, the nade. They Code dumped เริ่ม so เครียด much ละ to control A main. มันเพิ่งเริ่มอ่ะว่ามันเริ่ม Navi นานแล้ว rolling นะ the dice again on another B site here potentially. They're stacked up here. It's interesting here because Buzz is going to be the one left A. It's normally Mako. RB will catch the info outside the door. And they've gone back to where the nanos were previously. The satchel just cleared them both. Satchel They're gonna NB. The alarm bot's gonna give it away. Forcing Stacks back. Alarm bot actually just repositioned back out onto the site. It didn't. It moved at first, didn't go off. Now they're. Zipan has the Rolling Thunder, Mike. It's gonna be so chaotic as you see them both Yeah. vying for Yeah. control of such a small space. เหี้ยเทรด Navi equalizing. โอ้ซุย Sugetsu Holy. gets 3, Navi at 11. เชี่ยแม่งโคตรมันเลยว่ะ Keeps the ult. เข้าทำเทรดซัดกันอย่างเดียวเลยครับ คุยกันด้วยกระสุนปืนนะครับ Really uncomfortable position มา as ตอม well. หมัด Have to มัน see ขึ้น how อยู่ the กับ finances settle for them. การเทรดการเดินติดไหลกันแล้วครับจังหวะ Sugetsu เนี้ย on the cleanup with การ these คอร์สไฟล์ headshots. การช่วยกันน่ะ He's always good for a round เหี้ย like this. คู่นี้ though. แม่งเล่นแบบกล้ามเนื้อเข้าสู้ It เลย comes อ่ะ when Navi needs it most.
ซุยฮะสมาธิบอกเล One ย round สำคัญ away from forcing another overtime in ใน this จังหวะ best แบ of บ three. สนามรบอ่ะ Stacks brings a sheriff in here. A guardian in the hands of Zest. Oh, it's And the Sid opens up. It's the same play. โอ้ But Sinet. Sinet surely has กูได้ taken ยิน us เสียง the มังก๊อก distance. ก๊อกก๊อกก๊อกหายสอง I mean, with an opener like that, ตื่นแล้วพี่ and the Rolling Thunder to secure things, Mako stunned โอ้ up, stunned เรียบร้อ around, ย tries to reposition, and does so into his death. ผมอยากจะทุบแรงๆไอ้ Foregone เหี้ย conclusion here as it seems like once again โอ้ we're getting some extra Valorant, folks. มึงจะโอเวอร์ไทม์ทำไม RB would have to 1v5 to pull this off and get the defuse. And we talk about miracles. This would be certainly that. A prime gaming flawless off of the opener from CNET, excuse me, to take us to overtime. Overtime. It's going to be so taxing on the mental as well. ดูซีเน็ตดู DRX ซีเน็ต to ครับ let this one slip. An explosive opener from CNET. Let's fucking Couple go of freebies off หมอฟอกซีเน็ตบอกหมอฟอ Oh, ก if I may too, I think you make a really good point on DRX being exhausted because you let that one slip. You just had overtime map Come on, one. come with the You dream. played overtime yesterday. I mean, it's early in the tournament, Mike, and these rounds ขอบ pile คุณซับส on. ไครต์ครับขอบคุณซับสไครต์ครับขอบคุณครับ The mental fortitude being tested. And a lot on the line here. We talked about that break ahead of this, booking your ticket further into Champions. Come back to the same thing. Neither ตายได้ team นะเมื่อ willing กี้ to มายิง relent. รีคอนเขาน่ะ Yeah, NAVI back on the defense here for first round of overtime. แต่ก็แปลกดีเหมือนกันนะบินส Deeper โตนตัว investment เดียว to อ่ะ get some แบบเนี้ย utility here ไอ้เหี้ยสโมกยังไงถึงนะ towards elbow. อยู่ได้แค่ B Does นะ have Angel in support as well. ถ้าอยู่ C ช่วย A ยังไง See Zipan toying with the idea of actually stunning or flashing คำตอบ out คือ there to someone, but ช่วยไม่ได้ไงไอ้สัตว์ will เอา give ตัว up รอด the เอง orb. แล้วกัน I was going to say, actually, for a moment I thought Angel was going to creep out, but now retreating back through Waterfall. Buzz is 2 points away from a showstopper. เข้า Given รอบ how he's เลย played ไหม the ครับ opening into this round, given how DRX have played the opening into the round. น่าเข้าเลยครับเข้าเลย Keep a third eye on ส่วนคน that. if ส่วน you คนที่ will. แพ้ก็ยังมีสายล่างนะ ยังไม่ได้ตกรอบ It seems like they want to NC. Everyone's piled up, and that's not just DRX I'm talking about. 3 members from NAVI here. The fault line from Zipan still in play. The Aftershock 2. Off of the smokes, they try to get through, and all of that utility is just going to be so much โอ้ to โห deal with. โดนระเบิด Buzz ตัวเองตายเพ kills ราะโดน himself. ก่อแตก โอ้ Falls to his own nade, but Zest makes it okay. โอ้ Keeps him in it. เหตุผลว่าทำไมเซตถึงดีกว่า He's got ฟ็ the อกซี่ pit. นายครับ He hasn't thrown it down just yet. RB will find Cines just Shao to recover a 1v4. DRX players clinging to life. Look at the HP bars. เซฟ But Shao will need nothing short of a miracle to flip this back. Position given away. I mean, and just such an impossible situation. ไม่ไหวแล้ว Fully decayed, and time is of the essence. ฟูลี่ดีเค Not much he can do here. DRX are going to take a lead in overtime, and holy smoke, Zest, man. What a round from Zest. Show me that one back. Switching sides. Because the utility placement is perfect from Navi. Buzz falls to Yeah. his own nade. The tip of the spear for DRX. He's trying to get out of the nano swarms. What a shot onto the second, man. The third was clean, too, and then the fourth to ตัวสอง wrap ค up ม the มากครับ round. All the conversations around who should beตัว playing สอง for โคตรคม DRX. Foxy 9, คมพี่ the เหี้ย decision ตัว that สอ was ง made at the beginning of the tournament. Man, Zest has had some massive moments just in the first 2 days. Perhaps none bigger than that one. Navi backs against the ropes. They're going to stun back out of this on the back of the dart. Nothing to clear it either. Mako. I mean, Mako's in so much Oh! trouble. Buzz! จีจีครับ He's got the ult! I mean, they've wiped the floor with Navi! จีจีจีดีไอ Final nail in the coffin! Putting him away! Buzz with 3! DRX are playoffs bound! In the blink of an eye, Doug.
The match is over. Oh, and look at the faces of the DRX players, man. You talk about that being a mentally taxing series. What a sigh of relief. And NAVI were poised. ก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ